bọn lục bay rung đi bay bay sa la pan ga ba ko ya ko ong cha rong van ke sang con tum rong sa va da smart bay sa pia cha ko lo bon pan ra cha mun bi mo ha rot ka mien hong bay ko ta chun chiep mai chong chong chang khao bia bia khnek khnek dai dai chu sai dai ban khlai khlao rin ti che sa an wan mi pi ni chi ni ខ្ញុំបាទសូមលំអរកាយគោរពជម្រាបសួរសម្តេចអាយ៉ាដាមលោកជំទាវលោកលោកស្រីទូរទស្សនិកជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាជាទីគោរពទូរទស្សនិកជននៅព្រឹកនេះថ្ងៃច័ន្ទទី27ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023សម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាអញ្ជើញជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់កិរុនិស្សិតបច្ចេកទេសនិងនិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សាដោយជោគជ័យនៅវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសប្រមាណជាង 5,400 នាក់ដែលក្នុងឱកាសនេះកម្មវិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រនេះគឺបាននៅកំពុងដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅនៅឯមជ្ឈមណ្ឌលសន្និបាតនិងពិព័រណ៍ជ្រោយចង្វា OCIC នៅក្នុងឱកាសនេះយើងក៏សង្កេតឃើញថាវត្តមានរបស់ឯកឧត្តមលោកជំទាវដែលជាថ្នាក់ដឹកនាំតំណាងឲ្យស្ថាប័នប្រសិទ្ធិរដ្ឋសភានិងរាជរដ្ឋាភិបាលតំណាងក្រសួងស្ថាប័នគឺជាតំណាងក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈក៏ដូចជាថ្នាក់ដឹកនាំសាស្ត្រាចារ្យបុគ្គលិកនៃវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសគឺបាននៅកំពុងមកដល់ទីកន្លែងនៃការប្រារព្ធរៀបចំពិធីក៏ដូចជានៅលើវេទិកាកិត្តិយសដើម្បីរងចាំទទួលស្វាគមន៍ក៏ដូចជាគោរពជូននៅគិរវិកិច្ចស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្តៅជាទីបំផុតជូនសម្តេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាដែលសម្តេចបានអញ្ជើញចំណាយពេលវេលាដ៏មមាញឹកបំផុតដើម្បីអញ្ជើញមកចូលរួមជាអធិបតីនៅក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់កិរុនិស្សិតបច្ចេកទេសនិងនិស្សិតនៃវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកវិទ្យាបច្ចេកទេសនាឱកាសដ៏វិសេសវិសាលនាវេលាព្រឹកថ្ងៃទី27ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2023នេះទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនេះលើកនេះគឺជាលើកទី4ហើយដែលសម្តេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានផ្ដល់កិត្តិយសដល់កិរុនិស្សិតក៏ដូចជានិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សាដោយជោគជ័យទៅតាមគ្រប់មុខជំនាញផ្សេងៗនៃវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសរបស់យើងដែលនេះគឺជាលើកទី4ហើយសូមជម្រាបជូនថាចាប់តាំងពីដំណើរការចាប់ផ្ដើមឡើងវិញបន្ទាប់ពីត្រូវបានអខាននៅក្នុងសម័យសង្គ្រាមនៃរបបប្រល័យពូជសាសន៍ប៉ុលពតហើយដំណាក់កាលក្រោយៗមកទៀតដែលកម្ពុជារបស់យើងទទួលបាននៅសន្តិភាពពេញលេញវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកវិទ្យាគឺបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ជាមួយនឹងរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាដែលវិទ្យាស្ថាននេះគឺស្ថិតនៅក្រោមក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈដែលជាសេនាធិការរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលគឺបានចូលរួមនៅក្នុងការជំរុញលើកកម្ពស់បណ្ដុះបណ្ដាលធនធានបច្ចេកទេសរបស់កម្ពុជាជូនដល់និស្សិតនោះគឺប្រមាណជាង 10,000 នាក់ហើយដែរដែលជាក់ស្ដែងនៅក្នុងពេលនេះគឺមាននិស្សិតដែលបានទទួលសញ្ញាបត្រដែលបញ្ចប់នៅការសិក្សារបស់ខ្លួននោះគឺចំនួន5,450នាក់ដែលនៅក្នុងនោះគឺមានស្រីចំនួន427នាក់បាទសូមជម្រាបជូនផងដែរថានៅក្នុងចំនួននេះក៏មាននិស្សិតនិងកិរុនិស្សិតក៏ដូចជានិស្សិតពិការភាពនោះគឺចំនួន9នាក់ដែលជាបុរសហើយនៅក្នុងនោះក៏មាននិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់សម្តេចតេជោនិងសម្តេចគតិប្រិទ្ធបណ្ឌិតចំនួន29នាក់ផងដែរនៅក្នុងចំណោម170នាក់ទូរទស្សនិកជននេះគឺជាចំនួនតួលេខដែលបើតាមរបាយការណ៍ឲ្យដឹងពីសំណាក់ថ្នាក់ដឹកនាំនៃក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈស្ដីពីកិរុនិស្សិតក៏ដូចជានិស្សិតដែលបាននៅកំពុងដំណើរការសិក្សារៀនសូត្រក៏ដូចជាបញ្ចប់ការសិក្សានៅ
វិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសរបស់យើងទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីខ្ញុំបាទសូមជម្រាបជូនផងដែរថាវិទ្យាស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសត្រូវបានកសាងឡើងក្នុងឆ្នាំ1958ដែលមានឈ្មោះថាមជ្ឈមណ្ឌលព្រះកុសុមៈប៉ុន្តែមជ្ឈមណ្ឌលនេះត្រូវបានផ្អាកដំណើរការក្នុងរបបប្រល័យពូជសាសន៍ប៉ុលពតនិងត្រូវបានដំណើរការឡើងវិញនៅក្នុងឆ្នាំ1981និងត្រូវបានផ្លាស់ប្ដូរឈ្មោះជាបន្តបន្ទាប់សូមជម្រាបជូនថាវិទ្យាស្ថាននេះបានផ្ទេរពីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាក្រោមក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈមានឈ្មោះថាវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិទ្យាស្ថាននេះមានភារកិច្ចស្នូលចំនួន2គឺបណ្ដុះបណ្ដាលគរុនិស្សិតបច្ចេកទេសសម្រាប់ធ្វើជាគ្រូបច្ចេកទេសបម្រើការងារនៅតាមគ្រឹះស្ថានអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈនិងបណ្ដុះបណ្ដាលសិក្ខាកាមនិស្សិតសិស្សចាប់ពីរយៈពេលខ្លីរហូតដល់រយៈពេលវែងទាំងនិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់រដ្ឋនិងនិស្សិតបង់ថ្លៃសិក្សាផងដែរសូមជម្រាបជូនដែរថាវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនេះគឺមានគណៈគ្រប់គ្រងសាស្ត្រាចារ្យនិងបុគ្គលិកផ្នែកបរទេសជាប់កិច្ចសន្យាសរុបចំនួន258នាក់នៅក្នុងនោះក៏មានស្រី64នាក់ផងដែរហើយសូមជម្រាបជូនថាសម្រាប់បុគ្គលិកដែលបម្រើការងារនៅវិទ្យាស្ថានជាតិនេះគឺមានកម្រិតថ្នាក់បណ្ឌិតចំនួន9នាក់កម្រិតថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់ចំនួន108នាក់ក្នុងនោះគឺស្រី18នាក់ហើយកម្រិតបរិញ្ញាបត្រឬក៏វិស្វករចំនួន84នាក់ស្រី28នាក់កម្រិតក្រោមបរិញ្ញាបត្រគឺមាន57នាក់ស្រីមាន18នាក់សូមជម្រាបជូនដែរថាបើគិតចាប់តាំងពីឆ្នាំ2001មកដល់បច្ចុប្បន្នវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសគឺបានបណ្ដុះបណ្ដាលសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិតគរុនិស្សិតប្រមាណជា 18,496 នាក់ដែលក្នុងនោះមានស្រី 2,218 នាក់ហើយនៅក្នុងនោះផងដែរក៏មានការបញ្ចប់ការសិក្សាចំនួន 14,270 នាក់ស្រី1,752នាក់និងកំពុងសិក្សាសរុប4,226នាក់ស្រី466នាក់នៅវិទ្យាស្ថានជាតិនេះគឺមាននិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់សម្ដេចតេជោនិងសម្ដេចគតិប្រិទ្ធបណ្ឌិតចំនួន170នាក់ក្នុងនោះបានបញ្ចប់ការសិក្សាចំនួន80នាក់និងកំពុងបន្តការសិក្សាចំនួន90នាក់ផងដែរហើយសូមជម្រាបជូនដែរថាគរុនិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សាក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈគឺបានចាត់តាំងឲ្យបម្រើការងារនៅតាមគ្រឹះស្ថានសិក្សានានារបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈហើយចំពោះសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលពីវិជ្ជាស្ថានគឺទទួលបានការងារធ្វើ 100% ដែលក្នុងនោះមាន 92% ចេញធ្វើការនិង 8% ទៀតបន្តការសិក្សាឬបង្កើតមុខរបរដោយខ្លួនឯងទូរទស្សនិកជនសូមជម្រាបជូនដែរថាក្រៅពីនេះវិទ្យាស្ថានក៏ទទួលបានវិញ្ញាបនបត្រស្តង់ដារអន្តរជាតិ ISO 9001:2015ព្រមទាំងទទួលបានលទ្ធផលល្អប្រសើរនៃការវាយតម្លៃខ្ពស់ការធានាគុណភាពរបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈទូរទស្សនិកជនខ្លឹមសារខាងលើនេះគឺជារបាយការណ៍ស្ដីពីវឌ្ឍនភាពនៃការបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈដល់សិស្សនិស្សិតសិក្ខាកាមឬក៏គរុនិស្សិតរបស់វិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសដែលបានកំពុងដំណើរការយ៉ាងសកម្មហើយក៏មានការគ្រប់គ្រងចូលរៀនយ៉ាងច្រើនពីសំណាក់សិស្សនិស្សិតរបស់យើងដែលមានទាំងអាហារូបករណ៍របស់រដ្ឋអាហារូបករណ៍របស់សម្ដេចតេជោក៏ដូចជាសិក្សាតាមរយៈការបង់ថ្លៃហើយនៅក្នុងមួយឆ្នាំមួយឆ្នាំនិស្សិតរបស់យើងរាប់ពាន់នាក់គឺបានបញ្ចប់ការសិក្សាហើយក៏បាននិងកំពុងតែបំពេញកិច្ចការងារទៅតាមមុខជំនាញផ្សេងៗរបស់ខ្លួនទៅតាមអ្វីដែលខ្លួនទទួលបានការបណ្ដុះបណ្ដាលពីវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសរបស់យើងទូរទស្សនិកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីបើតាមរបាយការណ៍ក៏ដូចជាឯកសារដែលបានបញ្ជាក់អំពីប្រវត្តិនៃការកកើតនៅវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសរបស់យើងគឺត្រូវបានបង្កើតឡើងតាំងពីសម័យសង្គមរាជនិយមមកម្ល៉េះក្រោមការ
đặc nòm cầu ông Phật Rích Cách đặc nòm đọc cung cấp của chi tiết bẩm phật rồi bỏ Phật Cả Rana Phật Bát Sâm Đại Phật Nơ Rốt Đâm Sẻ Núc Phật Bà Rộng Rốt Tân Ác Cáu Cả Núc Phật Ấn Nơi Chi Phật Phật Mộc Rốt Cứ Bàn Rịp Chòm Ôi Miên Chi Đâm Na Cá Nơi Mà Chạy Mận Đồ Phật Cô Sâm Mạ Hay Chi Bần To Bần Toa Đói Sa Tài Thàn Ập Hiếp Cả đôi chi sắp hiếp ca này bởi tế chiết là nơi khổng phương sống kriếm với chi sản chiết mà chạy mần đồ chiết đại chi sản phẩm bởi khoa hạ bọc xâm đạch ta nơi dưỡng bởi bà rộng rộng tàn ác cao cư trái bán bất hay bần tọa bì tử tùl chi chùm nha lừa bọc bởi lại bụi sạc Pol Pot Pol cư khổng chân nam mùi bọn bạm buôn rồi bài sập mũi cư với chi sản chiết bọc dưỡng cư bán bạc đồng bởi đồ chứ mũ từ chi vị trí sản chiết bần đồ bần đà lập bạch chạy kịch tế đài miên cả quảm trò giang bênh tầm hân bì xâm nạ bởi mục nỉ rí rọt tháp bì bàn Campuchia rồi bỏ dương cơ đồ chi krom kát nâng nông bì cỏ xuống càng nghe nâng bần đồ bần đà lập chi kịch bạch dương tôi test này kỳ chuẩn kỳ tí cổ rút nâng kỳ tí mệt rây nơi phê ni vọt tầm miên đọc phông phước xâm đạch ở kẹo mạng hà xây nạp ở đây để cho hôn sán để dụ rọt mầm trây này kreh rí chi này chạc Campuchia rồi bỏ dương cứ bàn ảnh chương mộc đ វេទិកាកិត្តិយសនៃការរៀបចំពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់ចារុនិស្សិតប្រជាគតិនិងនិស្សិតនៃវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលប្រជាគតិហើយនិស្សិតជ័យលាភីរបស់យើងកំពុងតែបំលឺនៅស្នូលផ្ទះដៃបង្ហាញអំពីការស្វាគមន៍ក៏ដូចជាការជូនគោរពជូននៅគិរិវកិច្ចយ៉ាងពុទ្ធជាទីបំផុតចំពោះវត្តមានដ៏ឧត្តមឧត្តមរបស់សម្តេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពដ៏គង់ពូបំផុតសូមគោរពសម្តេចពិជ័យសេ
รัฐมนตรีกระทรวงการพิจิตรจิตติกรุบสมกรุบไอดอมโลกจำเตียวโลกโลกใส่พร้อมเตียงองค์ปฏิเตียงมูลจิตติกรุบประดามในการมาบุตรีเจดมบงนิสมกรุบเป็นจึงสำได้ได้โจนโยรัฐมนตรีพร้อมเตียงองค์ปฏิเตียงมูลกรุบเป็นจึงกรอกโชลังดำใบปรองเปรียบกรุบตรงจิตกรุบตรงจิตในประเทศจีนจะกัมพูชีกรุบสมเด็จเดชโชพรมเตียงองค์ปฏิเตียงมูลกรุปัญเชิงสมรูลเอริยาบัตเจียบันโตสมกาอนิญาดอกปุ่งปูกรุปัญเชิงไอดำมดเด็ดสมเฮงรัฐมนตรีกระทรวงการเงินหนึ่งดอกมดาวิจิจิเวกรุปัญเชิงคลายในกิจกรรมหนึ่งระบายกาสมอบอสาโตสมกรุบสมได้อาแก้มหาสนาประเดิษฐ์ได้จูฮุนแสนนายกรัฐมนตรีในประเทศนาจักรกัมพูชีจิติกรุบดอกปงปูสมกรุบสมได้ไอ้ดำลูกจุ่มติวอุปนายกรัฐมนตรีเทศรัฐมนตรีรัฐมนตรีสมาชิกสมาชิการิจัตถิบาลไอ้ดำลูกจุ่มติวลูกองยาลูกลูกใส่เนียงกัญญาเจียพิวชีตอันระชีตจิติกรุบรอบอ่านคณะนักนอมคณะกรุ๊ปกรองมนตรีชกาศาสตราจารย์ในวิทยาสถานจิตบดบรรดาปัจจัยกิติพร้อมเตียงโอนโอนขมุยขมุยกรุนิสัตปัจจัยกิตินังนิสัตเด็กอ้อจิตติมิตรัยที่ประทับขนมเนียมกระทรวงการเงินนังบดบรรดาวิจิจิเวะ
ដឹកនាំសាស្ត្រាចារ្យមន្ត្រីរាជការនៃវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងក្នុងនាមជាបាទផ្ទាល់សូមសម្ដែងនៅមនុស្សជាតិណារំភើបរីករាយក្រៃលែងនិងសូមស្វាគមន៍យ៉ាងកក់ក្ដៅបំផុតចំពោះវត្តមានដ៏ដងដំរបស់សម្ដេចអគ្គមហាសេនាបតីតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាដែលបានឆ្លៀតពេលដ៏មមាញឹកបំផុតនិងផ្ដល់កិត្តិយសអញ្ជើញជាអធិបតីក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រ ជ័យលាភីជូនដល់គរុនិស្សិតបច្ចេកទេសកម្រិតមូលដ្ឋានកម្រិតឧត្តមនិងនិស្សិតបច្ចេកវិទ្យាចំនួន 5450 នាក់ស្រី 427 នាក់ក្នុងនោះគរុនិស្សិតនិងនិស្សិតមានពិការភាព 9 នាក់ជាបុរសនិងនិស្សិតអាហារូបករណ៍សម្ដេចតេជោយុរដ្ឋមន្ត្រីចំនួន 29 នាក់ក្នុងចំណោម 170 នាក់ សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីបានអញ្ជើញចូលរួមជាអធិបតីដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់ក្នុងពិធីចែកសញ្ញាបត្ររបស់វិទ្យាស្ថាននេះលើកនេះជាលើកទី 5 ហើយលើកទី 1 គឺនៅ ថ្ងៃ 28 វិច្ឆិកាឆ្នាំ 1996 ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រមធ្យមសិក្សាបច្ចេកទេសគរុកោសលឧស្សាហកម្មនិងវិញ្ញាបនបត្រជំនាញជូនកម្មករសិស្សនិស្សិតចំនួន 287 នាក់នៅមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលព្រះកុសុមៈលើកទី 2 នៅ ថ្ងៃ 24 តុលាឆ្នាំ 2005 ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់គរុនិស្សិតបច្ចេកទេសកម្រិតមូលដ្ឋានកម្រិតឧត្តមនិងកម្រិតបច្ចេកវិទ្យាចំនួន 903 នាក់ ស្រី 40 នាក់ នៅវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសលើកទី 3 នៅថ្ងៃ 28 មីនាឆ្នាំ 2011 ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់គរុនិស្សិតបច្ចេកទេសកម្រិតមូលដ្ឋានកម្រិតឧត្តមនិងនិស្សិតបច្ចេកវិទ្យាចំនួន 2562 នាក់ ស្រី 264 នាក់ នៅវិទ្យាស្ថានជាតិអប់រំលើកទី 4 នៅថ្ងៃទី 7 វិច្ឆិកាឆ្នាំ 2016 ក្នុងពិធីប្រគល់សញ្ញាបត្រជូនដល់គរុសិស្សគរុនិស្សិតបច្ចេកទេសកម្រិតមូលដ្ឋានកម្រិតឧត្តមនិងនិស្សិតបច្ចេកវិទ្យាចំនួន 3829 នាក់ស្រី 4433 នាក់នៅមជ្ឈមណ្ឌលមហោស្រពនិងពិព័រណ៍កាសពេជ្រហើយថ្ងៃនេះគឺជាលើកទី 5 ដែលវាបានរៀបចំនៅមជ្ឈមណ្ឌលសន្និបាតនិងពិព័រណ៍ជួយចង្វាតែតាមនេះដែរខ្ញុំបាទក៏សូមយកឱកាសនេះសម្ដែងនៅមនោសញ្ចេតនារីករាយជាអណៃចំពោះវត្តមានរបស់សម្ដេចឯកឧត្តមលោកជំទាវឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីទេសរដ្ឋមន្ត្រីរដ្ឋមន្ត្រីអ្នកឧញ្ញាលោកលោកស្រីភ្ញៀវជាតិអន្តរជាតិគណៈគ្រប់គ្រងមន្ត្រីឆាសាសាចារព្រមទាំងបងប្អូនក្មួយក្មួយគរុនិស្សិតបច្ចេកទេសនិងនិស្សិតទាំងអស់ដែលបានជួយចូលរួមនៅថ្ងៃនេះសម្ដេចតេជោយុរដ្ឋមន្ត្រីនិងអង្គ ពិធីទាំងមូលជាទីមេត្រីវិទ្យាស្ថានជាតិបច្ចេកទេសត្រូវបានរៀបចំឡើងក្នុងឆ្នាំត្រូវបានកសាងឡើងនៅឆ្នាំ 1958 ដែលមានឈ្មោះថាមជ្ឈមណ្ឌលព្រះកុសុមៈហើយត្រូវបានផ្អាកដំណើរការក្នុងរបបប្រល័យពូជសាសន៍ប៉ុលពតនិងត្រូវបានដំណើរការឡើងវិញនៅឆ្នាំ 1981 ដោយត្រូវបានប្តូរឈ្មោះជាបន្តបន្ទាប់ហើយបានផ្ទេរពីក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាមកស្ថិតនៅក្រោមក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈដែលមានឈ្មោះថាវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសដែលមានភារកិច្ចស្នូលចំនួន 2 គឺបណ្ដុះបណ្ដាលគរុនិស្សិតបច្ចេកទេសសម្រាប់ធ្វើជាគ្រូបច្ចេកទេសបម្រើការងារនៅតាមគ្រឹះស្ថានអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈនិងបណ្ដុះបណ្ដាលសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិត ចាប់ពីរយៈពេលខ្លីដល់រយៈពេលវែងទាំងនិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់រដ្ឋនិងនិស្សិតបង់ថ្លៃសិក្សាវិទ្យាស្ថានមានគណៈគ្រប់គ្រងសាស្ត្រាចារ្យនិងបុគ្គលិកផ្នែកបរទេសបុគ្គលិកជាប់កិច្ចសន្យាសរុប 258 នាក់ស្រី64នាក់ដែលក្នុងនោះមានកម្រិតថ្នាក់បណ្ឌិត9នាក់សិស្សបរិសុទ្ធទាំងអស់កម្រិតថ្នាក់បរិញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់ 108 នាក់ស្រី 18 នាក់កម្រិតបរិញ្ញាបត្រវិស្វករចំនួន 84 នាក់ស្រី 28 នាក់និងកម្រិតក្រោមបរិញ្ញាបត្រចំនួន 57 នាក់ស្រី 18 នាក់ចាប់តាំងពីឆ្នាំ 2001 ដល់បច្ចុប្បន្នវិទ្យាស្ថានបានបណ្ដុះបណ្ដាលសិស្សនិស្សិតគរុនិស្សិតសរុបបាន 18496 នាក់ស្រី 2218 នាក់ក្នុងនោះបញ្ចប់ការសិក្សា 14270 នាក់ ស្រី 1752 នាក់និងកំពុងសិក្សាមានចំនួន 4226 នាក់
ស្រី466នាក់ដែលមាននិស្សិតអាហារូបករណ៍របស់សម្ដេចតេជោចំនួន170នាក់ក្នុងនោះបានបញ្ចប់ការសិក្សា80នាក់និងកំពុងសិក្សាចំនួន90នាក់គ្រូនិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការសិក្សាក្រសួងក៏បានចាត់តាំងឲ្យទៅបម្រើការនៅតាមគ្រឹះស្ថានសិក្សានានារបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈចំពោះសិក្ខាកាមសិស្សនិស្សិតដែលបានបញ្ចប់ការបណ្ដុះបណ្ដាលពីវិជាស្ថានគឺទទួលបានការងារ 100% ដែលក្នុងនោះ 92% ចេញធ្វើការតាមសហគ្រាសគ្រឹះស្ថាន 8% ទៀតបន្តការសិក្សានិងបង្កើតមុខរបរដោយខ្លួនឯងក្រៅពីនេះវិជាស្ថានក៏បានទទួលវិញ្ញាបនបត្រស្តង់ដារអន្តរជាតិ ISO 9001:2015 ព្រមទាំងបានទទួលលទ្ធផលការវិតម្លៃលទ្ធផលល្អប្រសើររបស់ក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈគឺជាអាទិភាពមួយនៃកម្មវិធីនយោបាយរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលក្នុងការអភិវឌ្ឍធនធានមនុស្សនៅឆ្នាំ1998រាជរដ្ឋាភិបាលបានបង្កើតក្រសួងសង្គមគិច្ចការងារបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈនិងយុវនីតិសម្បទាក្រោយមកនៅឆ្នាំ2004រាជរដ្ឋាភិបាលក៏បានបង្កើតក្រសួងការងារនិងបណ្ដុះបណ្ដាលវិជ្ជាជីវៈដើម្បីជំរុញវិស័យអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈនិងបកគលភារកិច្ចជាប្រធានគណៈកម្មការជាតិអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលដែលមានក្រសួងស្ថាប័នដៃគូអភិវឌ្ឍវិស័យឯកជនជាសមាជិកក្រសួងកំពុងអនុវត្តគោលនយោបាយជាតិស្តីពីការអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈ2017-2025និងបានធ្វើទំនើបកម្មប្រព័ន្ធអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈបច្ចុប្បន្ននេះមានគ្រឹះស្ថានអប់រំសិក្សាបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈចំនួន325ក្នុងនោះគ្រឹះស្ថានរដ្ឋក្រោមអាវាតក្រសួងមាន37ដែលមានអគារចំនួន197បន្ទប់សិក្សា704រោងជាងបន្ទប់ពិសោធន៍335និងអន្តេវាសិកដ្ឋានចំនួន37ក្នុងនោះគ្រឹះស្ថាន31បានទទួលវិញ្ញាបនបត្រគ្រប់គ្រងគុណភាពស្តង់ដារអន្តរជាតិ ISO 9001:2015ចាប់តាំងពីឆ្នាំ2018ដល់ឆ្នាំ2022បានបណ្ដុះបណ្ដាលជំនាញប្រមាណ30នាក់ក្នុងនោះកម្រិតសញ្ញាបត្របច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈទី1ទី2ទី3ប្រមាណ50នាក់សញ្ញាបត្រជាន់ខ្ពស់បច្ចេកទេសប្រមាណ30000នាក់និងចាប់ពីសញ្ញាបត្របច្ចេកទេសឯកទេសវិស្វករប្រមាណ30000នាក់និងវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលរយៈពេលខ្លីប្រមាណ170000នាក់ក្រសួងក៏បានបន្តជំរុញការអនុវត្តកាតព្វកិច្ចវឹកវើកូនជាងបានប្រមាណ130000នាក់ធ្វើតេស្តទទួលស្គាល់ការសិក្សាពីមុន1350នាក់បានបន្តអភិវឌ្ឍកញ្ចប់ស្តង់ដារបណ្ដុះបណ្ដាលផ្អែកលើសមត្ថភាពនៃវិស័យអាទិភាពសំខាន់ៗដែលទីផ្សារការងារកំពុងមានតម្រូវការនិងបានរៀបចំឲ្យមានការប្រកួតប្រជែងជំនាញថ្នាក់ជាតិនិងបញ្ជូនទៅចូលរួមប្រកួតប្រជែងជំនាញអន្តរជាតិបានពង្រឹងទួនាទីវិស័យឯកជនក្នុងការចូលរួមអភិវឌ្ឍវិស័យអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសនិងវិជ្ជាជីវៈដោយបានបង្កើតក្រុមប្រឹក្សាជំនាញតាមវិស័យនិងរៀបចំ MOU ជាមួយរោងចក្រសហគ្រាសចំនួន230បានដាក់ឲ្យដំណើរការប្រព័ន្ធអប់រំជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈពីចម្ងាយតាមអនឡាញនិងបានកំណត់គោលការណ៍ប្រតិបត្តិស្តង់ដារ SOP សម្រាប់ដំណើរការគ្រឹះស្ថានបណ្ដុះបណ្ដាលក្នុងបរិបទ COVID-19 នឹងបានរៀបចំទិវាជាតិអប់រំបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសរៀងរាល់ថ្ងៃទី15ខែមិថុនាសម្បត្តិសូមយកឱកាសនេះថ្លែងនូវអំណរគុណជាជ្រៅបំផុតចំពោះសម្ដេចតេជោនិងសម្ដេចគតិព្រឹទ្ធបណ្ឌិតដែលបានផ្ដល់អគារសិក្សាចំនួន2ខ្នង27បន្ទប់និងអន្តនិងអគារអន្តេវាសិកដ្ឋាន1ខ្នងដែលអាចស្នាក់នៅ256នាក់នៅវិទ្យាស្ថានជាតិពហុបច្ចេកទេសខេត្តព្រះសីហនុហើយក៏នឹងសូមគោរពថ្លែងអំណរគុណចំពោះសម្ដេចគតិព្រឹទ្ធបណ្ឌិតដែលលោកបានរៀបចំនិងបង្កើតមជ្ឈមណ្ឌលបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈជាច្រើនដើម្បីបណ្ដុះបណ្ដាលមុខជំនាញវិជ្ជាជីវៈជូនទៅដល់ប្រជាជនក្រីក្រជាពិសេសស្ត្រីក្នុងអំឡុងពេលដែលមានវិបត្តិ COVID-19 ក្នុងពេលដែលមានវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចពិភពលោកឆ្នាំ2008សម្ដេចតេជោបានបង្កើតឲ្យមានមូលនិធិពិសេសរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីដែលបានធ្វើការបណ្ដុះបណ្ដាលដល់កម្មករកម្មការនីយុវជនប្រមាណ60000នាក់ក្នុងអំឡុងពេលមាន COVID-19 ក៏បានផ្ដល់ថវិកាបណ្ដុះបណ្ដាលកម្រិតបច្ចេកទេសវិជ្ជាជីវៈកម្រិត1ពិសេសដែលមានរយៈពេល4ខែដល់កម្មករនិយោជកនិងយុវជនដើម្បីទទួលបានឱកាសការងារថ្មី
bằng cát mộc đá bò để khuôn ai chấm buôn bụi mơn buôn bò nẹt sầm nách đại chúa của ban bậc ca bậc đo ca bậc đo bậc đa chấm niên bị chi chấm vẹt đo giật du bị chôn nơi cua xa cây cỏ nâng chôn nghi đòn cua tu tang bậc tê chấm luôn bụi liên pram sai nẹt đòi đo prạ ô bậc thầm đo sạc ca cam đại liên nơi khôn cam bậc thi ni chấp bị chấm pi pon bậc phai bay ni tỏ tử tam bị dạ công đi nâng đo ca đo bậc chi đo pô rót du bị chôn tổ tu ban nơi chấm niên vừa ao chi ở phía căn tại bà xa đó sai cầm vác cầm lang phô lực cam chấm liếng hãy sai top tới nâng tầm đại ca tiệp xa ca nghĩa cả đôi chị ca vì dục phật đại sầm nách để chôn vô ram là thầy bạn cho chuốc sầm nách sầm nao chỉ mỗi nâng cam được con dục chức cả lo tư không một dạng pi pi chín năm chấm luôn chất sập bằng phật lực chuốc cam được con vô chức bao man buổi liên nè hãy nâng ban đại tranh nè lũ sa đọc chấm nách đầm bay đo ca ca pi sứt nâng phật bảy giao đó cách con phía đó cam con vô chức bị xe nông ca bật đò phòng rừng tầm lang prạ chú là phạm phạm má ca ăn vật là bộ prạ sao thôn đi vật hỏi mấy mấy đi xâm rạch đây chú có bàn xâm rạch bật đò vô chất tục đạn nước cầm búa sạch đây trạch nô ca phía sức nâng đó cách con phía đó bộ lực này xe và cầm sàn nâng nâng xe tạc cách cài bộ quần ông bị thi tên mua chỉ tìm cơ rục tang niêm ông bị thi tại mũi chấm xôm sầm nay nếu cắt tay ta thọ đỏ chia chơi bẩm phật chun sầm nay ác kẹm hà sơn nam bờ đây hun sán để vô đoàn mặt trời này bờ đây chia này chạm cam bờ chia để bàn thưa về đi cam krup đẹp giang để bày bộ hạt chiết nâng bờ chia chun chia snow này cái nắp phạ bờ chia chun cam bờ chia chia ác kẹm mẹ cái tê đỏ chun nam này bờ chia chun cam bờ chia để bàn đặt non bờ tê xoang cắt tầm nặng cao đỏ san lầm bạ việt nam đỏ san lầm bạ niên ní và có đôi cái tê bên đất phiếp chia vui, phiếp ăn ai, sầm lách chốt chi, đó là chặt chòng chun chiết nâng bậc chỉ chốn, chỉ rót bơ đại ban sầm cố chiết, pi đập bọt vào lai bụi sa, ngay phần bơ mặc ra mà pon bầm rồi chặt sầm bốn, sầm lách cách prong priêng san tiệp phiếp Paris mà phải bay to la mà pon bầm rồi cài sầm muối, bằng rùm sa sa chiết, chỉ tháp bên đất, chỉ mẹ cái tệ ai nên nhiều bài chia chia nhé, từ tuần ban chốt chi này ngay mà phải bầm bốn thu mà pon bầm rồi cài sầm bảy. Vừa ai tất đây chẳng mưu ai kịp hiệp và có đôi xoan thịp hiệp thế đập hiệp ai chưa cần lưu này ca vì vọt đôi bà căn chốt cô ca rẻ xa thế đập hiệp dù bài nâng xe thật cách là thị bà chia thức bật tay như tài rốt ai kỳ riêng là thức bật tay xạ bàn bát ca xa mạ sứt xa mạ hiệp chứ mùi bà tế thật ổ ai chưa bị xe cô nhu bài ca bò tế ai kỳ riêng đôi bà ai lịch bạp cô nhu bài xe thật cách là bò xùm lệch đại chù bạn thưa ơi Campuchia bắt đầu bị bật tích cây cỏ một chiếc bật tích đại miên chùm nôn một chùm cầm đặt tiếp ai cầm phung áp bí vót chiến tới chiếc bật tích đại miên chùm nôn một chùm cầm đặt bố nơi chân nam bí bọn xàm sắp nâng kia chùm nôn bố nơi chân nam bí bọn hạ sắp dưỡng khi nhóm tương ọc này xôm quam trô giáng pinh tùm hứng chùm bố bay kịp hiệp rồi bỏ xâm nách đại chú xâm nách ạ kẹm hà xâm nách đại chú hôn sàn chia bay kịp hiệp này vô rõ mặt trái nâng sông quam trô ai đông khuôn mà nạc chiếc bay kịp hiếp ả nạc cốt nữ dô rọt mặt trời sông quả rốt chún po xâm nạch ạ kẹo mạng sản áp ở đây đây chưa hôn sàn nữ dô rọt mặt trời này bởi đi chiên ạ chạc Campuchia nâng xâm nạch ạ tệ phật bản đất bật ra bật trời chai pro chai srei nâng krom khu xa sông bà cóp đòi phút rập po nhạc buôn bà ca cư ả dụ văn nạ sức khả bà lẹ cùng bay kìa kịt lại sôm cơ rộp chun po sầm nạch ai đâm lục chùm tiêu ở bản dô râm trầy tê sơ râm trầy râm trầy lục ông nhà lục lục sầy nhiều kênh vô chiết ăn rạ chiết cơ nạc cực rộng mật trầy chá sá sá chá bộ cơ lực vòng ôn khmui khmui cơ rụ ni sất chê liếp phi tạng ơ sôm bà cóp đòi bút tập bố tạng buôn bà ca ai dụ văn nạ sô khạ bà lẹ cầm bay khí kết lại tang niêm ông bị thi tang mưu kiểm bát sôm cơ rộp chơi sầm nạch ạ kẹm hà sơn nam bờ đây đại chú vô đoàn mật trầy mê ta khai sơn đạc tha nâng sầm nạch sầm nào chỉ vui ông bị thi sôm cơ rộp chấp biến đây tới sầm rạp si game pi pon mà phơi bay
dương nơi học sắp bằng phương thay tiết cứ chỉ thay đại dương tân rộng trăm và tạp tí ca tân rộng trăm và dạ bê học sắp bốn trăm rùi mà hời và đại bê ni dương nơi sao học sắp bằng phương thay bằng nọc đã xong tầng ọc đi hòm ọ xa tổ xong đại hai cái đóm lưu tiêu ở lúc này chơi lập phí đã được tùa bởi nhiều con áp bắt nước dưới áp bắt nó thay ní chứ tí xa lại chẳng phật chế mến sẽ kể rí ấy tờ bàn vừa tờ lọc mà chúc chung cho mỗi nâng thì sất chơi lập phí rồi bỏ dương nơi thay ní cho mỗi nâng vắt ra kiếp cuối có sống con đối đại ai đâm phật xâm hình bạn thưa là bài ca âm bài mình để toàn năng ca bắt đầu bắt đầu và chết đi với chi chuyện xâm rạp ca áp vật và tế chết ở bài dương hai năm hết xâm hình ba năm lực tất đoàn chứ năm mà con bà bố ra ca sắp vào mùi về được không tôi chạy chôn sinh áp bắt ở bì nụt cứ miền sắc trâm tay chiên bí rồi nhẹ tay bật nọc hỏi vì bạn đang rau ca nghĩa thư thịt phỏng hãy đấy bạn chưa đọc nạc ca nó vượt thật bẹp nè sẵn kriêm mình toàn bạn bình chọc thì cho mối nâng ca vì lý dục nâng tích tuyết nâng đôi chân nâng ca bật đầu bật đá nâng thì nó tư tức miền sắc thèm rõ đời xa tài cả đọc sài ca nghĩa thư cứ chụp ca lập mạng đời dương mình miên nơi mù lật than cực khăn xâm rạp xa rô phiêu nhận đại bán bắt đầu bắt đà nơi tì nục đại biệt bó bôn nơi tì nục trong mấy chăn thả bó bôn nơi tì nục xâm lô bô ta bay ai bán ca nghĩa thư nơi tì cái lấy nì rư nơi tì cái lấy nục trong ban chúa đứng cho bác ông bí bánh hà ni tệ tân nâng cao bắt đầu bắt đầu và chạy kinh tế vị trí chú viện ni hai đại rừng ni trong các bạn đất nóm cầm nay tùm rung chắc tăng tích nam một bọn bộ rơi bài sắp rạm rồi hốt màu vì nụ trong ban chọc thật ta mà nạc khai hãy chìa bí xe khai kì chế bí nụ nơi miên cả tăng tài đời mình prom chưa mui trong bánh hà, cầm nai tụm rong đầy tươi cầm mình prom thưa, cầm nai tụm rong tẹt tôm chưa mui trong bánh hà, đôi chưa khai cái chơi, cứ chưa khai tươi nung, vừa lất chưa cần nốt, vừa dương thưa cần nốt nữa không có thể là bao dương mình sang thưa bị đầy tuy ấy thì thưa bị chơi, cô ơi. Hãy đọc nhầm hình thái chỉ có phụng nở mơ rư cò gọt một tôn thân hạ tỷ về đô gọt nở thơ bà tiên cả nạp bạc khét hãy đọc thức trường vật thá thư ảm bạc khét chẳng bán gọt nòm gọt đà gọt nòm chẳng đá tại gọt chẳng nòm gọt đà vậy gọt xôn bây thơ ca bà đô bà chẳng thả ai tầm răng tư thơ ca bà đô bà đà sầm rạp chua, tờ rộng bánh hà ca thư sắp bằng cằm, tệ tông là ca thua túp, bởi lật túp, bởi lật cả nốt. Đã chỉ mua lật hán riêng bởi lật bị khai cái chạy, làm bấy cốt của người khai đặt tỷ. Hai, nó người say nốt, có tệ tiên ca cha bà rõm tệ tông cho mua nâng bánh hà. Ta bắt đầu bắt đá bị chạy cái tỷ, tờ lưu bánh hà cường dương cả sự khám. Hãy đọc nhé mấy anh có ta chúng mình chọn khơi phụ hòa nâng chúng mình bằng hai anh ca mình dùl ở đó bọc xong nơi ở với tới con này vậy khói máu bà hãy chứa nợ tầng ốc đi nơi tình đi nguyên mà chúng muốn nơi chăm ban thả dương nan nom nơi gió thả
ត្រូវបានបង្កើតឡើងតាំងពីឆ្នាំ 1958 បើយើងពិនិត្យនៅឆ្នាំ 1958 តើពេលនោះនរណាជាអ្នកដឹកនាំគឺប្រកូនាបៃតាព្រះបរមរតនកោដ្ឋផងជាព្រះមហាក្សត្រចាប់ពីឆ្នាំ 1941 ទល់ឆ្នាំ1955ព្រះអង្គដាក់រាជហើយថ្វាយរាជសម្បត្តិទៅព្រះបិតារបស់ព្រះអង្គគឺព្រះបាទព្រះសរាមរិទ្ធនេះយោងតាមការចងចាំនិងការស្រាវជ្រាវឲ្យប្រវត្តិរបស់យើងមានដូចនេះប្រកូនាបិតាព្រះអង្គក៏បានបង្កើតសង្គមរាជនិយមហើយសង្គមរាជនិយមនោះហើយដែលចូលរួមការបោះឆ្នោត ព្រះលោកទឹកលោកដីតាមរយៈនោះប្រងគឺកាន់តួនាទីជានាយករដ្ឋមន្ត្រីជានាយករដ្ឋមន្ត្រីយើងសូមគំនិតថាប្រទេសរបស់យើងនៅក្នុងដំណាក់កាលនោះគឺមិនមែនប្រកូនាជាព្រះមហាក្សត្រទេប្រកូនាព្រះជាព្រះមហាក្សត្រព្រះអង្គ សាររីពីឆ្នាំ1956ដល់ឆ្នាំ1955ឆ្នាំ1955គឺប្រកូនាដាក់រាជថ្វាយរាជសម្បត្តិទៅព្រះបិតារបស់ព្រះអង្គហើយឆ្នាំ1960ព្រះបិតារបស់ព្រះអង្គសោយទីវង្គតអញ្ចឹងក្នុងឆ្នាំ1960ដល់ឆ្នាំ1970 ប្រទេសកម្ពុជាមានឈ្មោះព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប៉ុន្តែគ្មានព្រះមហាក្សត្រទេតែមានព្រះប្រមុខរដ្ឋដោយមានការកែប្រែរដ្ឋធម្មនុញ្ញដោយថ្វាយព្រះរាជតួនាទីទៅប្រគល់ណាបៃតាក្លាយទៅជាព្រះប្រមុខរដ្ឋអស់មួយជីវិតត្រង់នឹងហើយតែតកតងជាមួយនឹងរដ្ឋមហា ខុសច្បាប់នោះឯងទៅសាររដ្ឋធម្មនុញ្ញបានចែងនេះគ្រាន់តែជាការយល់ដឹងឲ្យដឹងអំពីប្រវត្តិនៃប្រទេសរបស់យើងគឺព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជាប៉ុន្តែមិនមានព្រះមហាក្សត្រទេគឺមានប្រមុខរដ្ឋប៉ុន្តែលើកខ្ញុំចង់វិលត្រឡប់មកវិញការគិតគូរអំពីបច្ចេកវិទ្យានេះមិនមែនទៅនឹង ក្រោយនេះទីប្រកូនាបានយកចិត្តទុកដាក់ប្រទេសទុកដាក់តាំងពីពេលដែលព្រះអង្គដឹកនាំនៅក្នុងទស្សវត្សរ៍ចុងទស្សវត្សរ៍50បានកើតនៅបច្ចុប្បន្នកើតនៅបច្ចេកវិទ្យាវិជាឋានបច្ចេកវិទ្យានេះរួចទៅហើយតែពេលនោះហៅថាបច្ចេកទេសនៃព្រះកុសុមៈសំដៅសំខាន់គឺការប្រដៅប្រដាបច្ចេកទេសនេះឯង ដល់ប្រដាបច្ចេកទេសអញ្ចឹងបានយើងឃើញតាមរយៈខ្សែភាពយន្តសីសីនេះអ្នកបច្ចេកទេសរបស់យើងក៏មានការកើនឡើងនៅក្នុងដំណាក់កាលនោះក៏ប៉ុន្តែសង្គ្រាមវាបានបំផ្លាញនៅការរីករាលដាលខាងបច្ចេកទេស
hốt đó là vô bốt bốt cứ hắn ấn lên cái tích tầm rộng, lên cái tích. Chẳng khám chẳng nói nha, dương cháu tranh chia sầm vô thả. Và sân ba vật tư là bao dương mân ca sự kriêm cho nam ở vòng bộ rời chất sấp. Xua tha ta vật tư là bao dương. Bạn ta ta đã nà hơi. Nó không phê nô. Cả một chiếc miên bạc chẩm nô rồi hốt ta đã chiếc pi rơi đờ la cơ nông bản đẹp. Không phê đời của rê khẳng bông miên trăng tay chất sấp vào mấy đờ la tê. Campuchia lươn chiên của đấy khẳng vông được thiết. Còn đây lấy của đấy khẳng vông cái tên chung ai nó thấy ai dưỡng nơi cởi. Đã xa cầm học mê được nòng. Sầm ra chất thư ra phá hà. Và ta thấy cứ rồi bỏ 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 bỏ. Thế lấy vươn từ lắp mà đo dương này nè huỳnh. Cái ngày rồi đo dương có chấp đám. Riêng chăm ở miền ca bà đô bà đà. Có một đại ca bà đô bà đá là bao dương. Từ một mình lươn. Đói xa cả ta tiếp xa nụ ấy. Đôi đời kem ba thì dưới thà. Chem này chăm chăm mà con bà bố rơi. Cái ưu sơ bà mối. Cứ tới nó. Hai cả lấy bà đô bà đá là bao dương. Có mình chia ba đây. Hạ phần tư phô dưới tống khá tham đáy. Hạ phần tư tâm. Hạ cả lấy nó phải đám cái kia lên làm. Lại cái tia lây lan đi. Thì dương tên phót chân tới lưu sâu hô không cầu. Hô không cầu ấy phụ cắt chạy lây lan. Nó xua phụ ăn cái đấy xua thơm mấy văn. À lan cái tên phót chân tới hồ. À lan dương tên phót cầu vừa hồ này. Hô tặng ta cái lại hát mềm tia thế. Các bây giờ nó nụ hát mềm tia. Đưa à lời nó tia. Chọc vì nâng ta đá bố dự tổng, bà nâng vì đám vì nâng ta đá bố dự tâm cứ tha, miêm trở lại. Vì nâng ta đá xa bố dự tâm mà miêm tiền. Hãy chọc vì đám bố dự tâm nâng khai cả đá đó, khai cả đá. Chân, tê là dương. Bà đâu bà đá đã quá, nơi tiếp xa càng nghĩ. Vìa con mân tự tu chục trình tì. Cảm ơn bà tê ra bà dưỡng cát bà tênh bà rộng. Cát bà tênh bà rộng. Khi ông nơi trước chăm thà. Cà phụ bà đám cũng nất riêng chăm. Bà cát. Nơi. Cả xuống ca nghe nó vào đâu bà đá vị trí trí viện. Khi ông chồng ôi xong đánh cổng phía. Về nó xâm lạc công phê hồ đám ràng đất bóng thư chiếc thiệt ra sử phí. Ở trong thư chiên yô ràng trầy. Hồi tháng ngày, đây là ai kịp hiếp khuyên lơ gà bà cát cả xuống ca nghe nó bà ra vị trí chí vết nhé. Cứ chỉ tháng ngày ca câu nó bọc nhầm. Cứ về nó xâm riêng xâm lạc công phê. Nâng bóng một chá sử trầy mà rì. Chỗ ruộng hợp hiệp với bía. Có thể chơi kia từ lớp bạch hạ ca bạc cát này. Vì đá không có chiếc than thì khang bà đau bà đá chỉ chuyện nơi nông có xuống hợp rung. Chẳng tổng hôn ca nghe nơi có xuống hợp rung bên nó vì bà cổ tận đọc từ lớp này đi. Đôi ở vây đợt lọc cát nơi có xuống cả sự cắm. Đại dương mạnh ai rí lũ loa khang này. Đã tên cho môi nâng rưỡng. Thôn thiên tực. Giang bàn chân năm mà qua vô ra cao sập mấy và các cửa xung thôn thiên tực làng. Cho môi nâng cửa xuống. Đại đây nó có rô phần này dự cảm. Và tốc. Ai. Cửa xuống đại đây nó có rô phần này dự cảm. Nơi cao cửa xuống na môi. Cứ tay một đuôi. Cái mà hoàn dương và cao. Cả xuống ca nghe nó vào đâu vào đá với chị chứa đi mùi tiết. Đấy lắm. Trước hôm nay vào đâu vào đá với chị chứa trên phía cửa xuống học rung. Và cô là ai cửa xuống. Ca nghe nó vào đâu vào đá với chị chứa đi. Đấy lớn này cửa xuống này bán đi thông thoát.
Tại ngày này dương chay của nhà mặt Rồi hốt tất đó pram quán buôn rơi Hà sắp pram nè Đã xuất tại chữ nẹ và chơi cái tiền Hãy lấy ní Đồng rơi ca nơi ba nhà hai và chơi cái tiền Căn tại thông Căn tại miên đồng rơi ca khăn nà Rồi Mà phải Đồng rơi ca khăn nông sóc đã gặp bông viên sẵn Bạn tay mà hôm nay tiết Cả tệ tiên vi nỉ dụ Đã bây ơi mà càng tỉ đi Phật sân bờ dương Cảm ơn thôn thiên mà đốt cực con Đó là kỳ tế Cứ dương Mặt hai tự tu chúc chây Nó không cả tệ tiên vi nỉ dụ cân Màu tỉ Trời chăm mà chú ba Mặt mến đã chênh cô đau Thật đọc sai cả nghe bắn này Cả nghe bắn nó Đói Mình sắp sắp nâng sai sẵn quạt Nơi ca áp đi vót Cúp chung chú rồi Đại miên Lẹ khả năng Chia bởi hô vi sai Chia cọc khăn mạc cổ rồi bỏ vi Đối chia ta đại thang Cọc rồi nọc Sở lấy em bí ba nhà hà Sân thịp hiếp Đại vi chia cắt ta Thì nia chú bỏ Thì nia cúp Tình yêu Đàm bây ca hạp vọt nụ tê Khám yên vật tế nà Tại vì đi dục Chờ mối nâng vật tế đã khám yên sang được kiếp Hay khám yên sẽ thấy được biếp đi dục bài tê Ất tê Hỏi Mà phải thiết kê có trang mơ lùm khô Sẽ lấy em bây ba nhà hà Tiếp xa Nơi càng càng Đã sắp ngay đi Khi ông có sông Và chạy chôn tháng tìm xa rồi bỏ cả một chiếc Khi ông tay đập ra phải thay nhé Nghe thay Khi ông nâng chua cọng bắc xa thu được cách Amrit Ả Diên Khi ông có nâng pháp phụ kê tham Mà trời mơ cả một chiếc trăm tới cả một chiếc đi Trời mơ cả một chiếc hơi hô vì cả một chiếc Hơi hô vì cả một chiếc Đói cả một chiếc Miễn cách prom riêng Khăn ông cọp khăn à duyên Đã hào là thả Asta nó Asta Campuchia Có chỉ hát lấy khay Nơi khăn ông cách prom riêng Nơi phiếp chế đại cú Sẽ tự cách cọp chồng trôi Để hào cắt thả Asta Campuchia cư chừng Đại cú Vẫn lấy chữ cam Sự đây Hà rộng viên Campuchia chân Rồi viên Campuchia nâng cổ rê gần thuông Hãy nơi mình dù vô man tì Dương nâng cho hát lấy khá Lỡ cách prom riêng bình chắc cảm xảy ra Rồi viên Campuchia nâng Ả Rập Êm Rạc Dương có cổ phong tay Riêp chăm luôn Đã bây phố cách prom riêng bình chắc cảm xảy ra Chỉ mỗi bởi tích mỗi chung luôn thiết Hãy Ả Diên có cổ phong tay thua cách prom riêng bình chắc cảm xảy ra Rau viên Ả Diên trở môi nâng xa phía của rộng Dương nơi miễn tìm xa đã thấy tiết đầy dương ai tự ruột Đôi chứ này Mà nói anh con tay chơi bánh hát đánh đầy lại Rau bỏ tìm xa cả một chiếc đi Tại miễn một nụ Phụ phân thẳng đáp liên nhạc nụ đi Dương miễn một nụ Đại dương trâu và cốt vị trí Nâng chỗ tự can tìm xa Nơi mà nó rộp quan liên này Rộp quan liên này Đại dương tầng khơi Dương tầng khơi Đôi chân này ca bà đô bà đá bà chê kê tê Vì chưa chư vẹn này Căn tài miên nó bà rơi ca Căn tài thông Đôi chân này hai bàn chỉ rì cho rát tháp Vì bàn đã chênh câu đáy Và cô lấy hoa lù Chặt kè Nào bây tầng đô ca bà đô bà đá Nơi Dù chân UNRI Cray Cro Chủng luôn mà liên bàm xe nè Đã là bật tốc này Nước thật lẽ phía trang máu Cái nông cơ xuống Càng nghe nó bắt đầu bắt đầu chứ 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 vậy Tại là tôi bật tốc Nông nông Trong cả bàn trẻ thay mơn hơi Vì chứ chứ vậy đôn ta Có trái bàn Tôi bắt đầu bắt đầu
đại năng đắc nam đau cơ xuông qua bật thò bật chất sản phá hãy đại thái thư ca sầm rõ sầm rùi chứ mối nâng cơ xuông khó vô cơ xuông ca nghe nâng bật đầu bật đá chứ vì chứ vẻ ảm phí mô lật than để ca bật đầu bật đá vô bà ai chứ cơ xuông qua bật thò bật chất sản phá ai nguyên lạc nghiệp tại lơ tí tăng môi chùm luôn đôi chân này tí công thông vinh nơi xìm riêng bản thân nó khét môi chùm luôn thiết bởi hai chiếc cơ xuống khoảng và cơ xuống khoảng cơ xuống gặp hai tại lơ ca phương phẹt tại lơ cơ xuống càng nghĩa nó bắt đầu bắt đầu chìm phía đại khổng nông ai đám vật xâm hình cơ bán khơi bán lương lãng kẹt thân chùm môi nó cao đó là nó bọc trong tại lơ sala bà đô bà đô vị trí chú ạ nâng hà khai bà xe nụ bà chê khi nhóm bàn tay chôn tâm mơ sala riêng chùm này tu tư nâng một chia lại việc cọp chuôn ấy sala bà đô vị trí chú ạ nâng nâng đà bà dương áo ấy thật khang cử dụng hợp rung hát áo ấy khang này cử viên hát trâu chẳng thế là nóng đôi bầy cho anh này bầy cho anh miền cả lại như điên miền từng cả lại sạt nơi ở bờ sờ dương miền mù là than nơi không bình phong đằng miền mù là than nơi tam khai miền địa phòng đài đằng bay tật tuôn ca bờ đầu đà để lấy bờ chạy cái tên nơi ca bờ đầu đà này cái hai tháp bờ chạy cái tên tới bản dương bị đất mưa đã tân nâng cầm rực ba đình nhà bát rồi mà con bay rồi bay sập bay nè nóng nâng miên sầm năng sư vân buồn rồi học sập của buổi nè kí sư ní phẩm mũi rồi cái sập của buổi nè phò được miên bị chia đập của buổi nè ba đình kha thì chẹt bèm nè khiom dây khăn tai rương nơi thì cho dây tăng thang à khi sự ấy đừng phải cả được kẹp nữa à khi sự ấy tích tích phải đạch lường nâng rương bậc hàng rồi hãy nè phải chơi cái tết cả khi sự ấy cái thứ vấn đề à khi sự ấy không mau bị nè có một trái bán thật thu ca và đầu đá tranh pi cả lại chứ từ đó càng nhiều thứ bạn này bà được khá thì chạy lời đi bố thì hỏi tập rập đạch một dân thì chạy rồi đạch hóa của quán nó dương mình quý nơi cái đau đời nâng nơi cái đau đời nâng chẳng về miền đồng đau khá nà đồng đau khá nà à bà được khá thì chạy nó là lời cục tất cả lại chứ mai bóng phôn mà chẳng luôn thông cứ tập tuôn tiền tầm đây chạy lời đi cái đám sầm máy cái hai tha sầm máy bọt lật việc bàn tay chân ai càng để chân ai hơi sôm bấy ta phải chỉ chun nơi chun nó bớt có cắt ra cái gì này cắt cả miếng thằng ha đạp làm bấy cắt sầm ra luôn này miếng tách nát đã không yên sập cái gì vừa rồi lớn đi việc cắt sơ phẩm bốn về rồi này phun đại dương ban miên là cái gì cho ta phụ cận chẳng phụ cận hai tầng prapra hòn không nơi miên ham bớt sân địch chẹt nơi miên say say chân nơi miên tu tắc cỏ thiệt nè hai cái chạy cái tia hòn thằng này tôm bay tới dục một giờ xong rồi chưa ngon rồi chưa ngon rồi chơi tu sắm máy tham gia vào những cái kiếm miếng shop tăng phí Facebook của nó nâng miếng YouTube miếng say nó không tu nâng nào mà học xong shop chụp môi nâng ảnh YouTube luôn học xong kinh do chụp miếng này nè và nó phiền chán trong sập tè chụp miếng bầy nè đi hay chụp miếng nó cứ trong bao trao quà nấy bia mà máu cứ stop à máu rất lớn máu thịt xa này thằng ngọc thì xa vài giờ chúng ta phải rạch hà
អានឹងគឺអត់សូវចេញមកទេក៏ប៉ុន្តែជ្រៀងប្រុសដាក់ក្នុង YouTube ហើយឈ្មោះបុណ្យចំណោបុណ្យសម្បូរនឹងស្ត្រីម្នាក់គឺនៅសៀងហៃសាបើណាចម្រៀងប្រុសមិនដែរកាលណាវាយចេញទៅនឹងមកមានសុខសងវាចាមានណ້ອຍវឹងនេះមានស្អីមានចម្រៀងភ្លេងកាយមករដឹកមកប៉ុន្តែកំពុងតែមើលសើវាដាច់វាដាច់តើវាអាចកដាយប់ហើយមិននឹងវាដាច់នឹងថាទៅម៉ោង9ប៉ុនម៉ោង9ហ្នឹងខ្ញុំឡើងតែធ្វើការរបស់ខ្ញុំដែរអើអាចឆេញឆេះទីឲ្យទៅណានៅទៅនឹងទៅហើយខ្ញុំក៏ធ្វើការរបស់ខ្ញុំដល់ទៅពេលយប់យើងមកធ្វើការស្រាប់វាបើកទៅវាដូចអត់មានស្អីចូលអ៊ីនធឺណិតក៏វាដាច់ស្អីដោយវាអត់មានបញ្ចូលអ៊ីនធឺណិតចូលទៅក្នុងនោះបើកស្អីក៏មិនតើប្រកាសខាងអ្នកវិជ័យកទេអ្នកវិជ័យកទេខ្ញុំមានអ្នកវិជ័យកទេប្រហែលអ្នក2អ្នកនៅជាប់យន្តតិចផ្នែកទូរស័ព្ទផ្នែកទូទស្សន៍និងផ្នែកដតីទៀតបើថាវាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងពួកភ្លើងគឺត្រូវអញ្ជើញពួកភ្លើងព្រៀងភ្លើងចឹងដែរនឹងទឹកធ្វើធ្វើវាមិនចេញដែរអញ្ចឹងជំរឹះរបស់កតសាឡបងបិទមកបាទត្រឹមតែបិទទូទោះចោលអានោះវាបើកមកវិញវាកដាលអញ្ចឹងកតទៅផ្ដាច់ភ្លើងហ្មងផ្ដាច់បិទឲ្យបើកមកវិញមកបើដើរវាបាទវាដើរអញ្ចឹងទេសក្តិត្រូវការនៃបច្ចេកទេសកាន់តែធំកាន់តែធំខ្ញុំមិនខ្ញុំនិយាយគ្រាន់តែតកតងជាមួយនឹងបញ្ហាអតិសនីទេតែវាតកតងនឹងបរិខាតិចប៉ុន្តែនៅមានរឿងច្រើនណាស់នៅពេលខាងមុខនេះយើងកំពុងតែតកទៀងនៅអ្នកវិនិយោគដែលចូលមកកាន់ប្រទេសយើងគោលនយោបាយឧស្សាហកម្មរបស់យើងខ្ញុំតែងតែប្រាប់មិត្តភ័ក្តិបរទេសនិងអ្នកវិនិយោគបរទេសឲ្យប្រោតការយកចិត្តទុកដាក់សម្រាប់មកវិនិយោគនៅកម្ពុជាគោលដៅ2សំខាន់2ដែលយើងចង់ទាក់ទាញអ្នកវិនិយោគក្នុងវិស័យឧស្សាហកម្មទី1ឧស្សាហកម្មកែច្នៃដែលប្រើវត្ថុធាតុដើមកម្ពុជាមានស្រេចកម្ពុជាមានស្រេចកម្ពុជាទៅមុខបើកម្ពុជាមានលទ្ធភាពកម្ពុជាអាចក្លាយទៅជាប្រទេសដែលចែកចាយនៅស្វ័យក្របស្វ័យចន្ទីនៅគេហៅថាសឹងតែក្លាយទៅជាអ្នកដែលខ្លាំងមួយក្នុងចំណោមអ្នកខ្លាំងនៃការចែកចាយព្រោះក្នុងមួយឆ្នាំកម្ពុជានាំចេញក្របស្វ័យចន្ទីដែលមិនតាន់កែច្នៃមកលៀនតោយើងកែច្នៃខ្លួនឯងបានតិចតួចណាស់ដែលយកមកតាំងពីពណ៌លក់ស្អីលក់ស្អីអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមានជោគជ័យយើងដាក់ចេញនៅគោលនយោបាយមួយដែលប្រជុំប្រមាណដូចខែមុនគោលនយោបាយស្វ័យចន្ទីសម្រាប់ការអភិវឌ្ឍផ្នែកស្វ័យចន្ទីគឺសម្ដៅទៅទាញការកែច្នៃនៅក្នុងស្រុកវៀតណាមនិងឥណ្ឌាគឺជាប្រទេសដែលនាំចែកចាយក្របស្វ័យចន្ទីទៅកាន់ច្រើនកន្លែងនៅលើពិភពលោកប៉ុន្តែវៀតណាមក៏ទៅដឹកក្របស្វ័យចន្ទីពីប្រទេសអាហ្វ្រិកមួយចំនួនយកមកកែច្នៃហើយក៏មានមួយផ្នែកកម្ពុជាយើងក៏ត្រូវពឹងពាក់ទៅលើទីផ្សារវៀតណាម
đảm bấy nom tranh crop xoay chẳng tí tây tí nốt. Anh đưa cả đôi khí mà phải cam không sốc thay mà phải tiết cả thở nom trôn. Trong chúng tôi hãy đam chôn và sắc lập chi dươn họ vì vì gần ná màu mở điện. Tôi nâng dương chi lan hay chi ở đây dươn họ. Ở đây này đất có phải chẳng tìm vì gần ná màu mở điện. Đang bây giờ ca cây sẵn hơn đi. Chẳng tên Việt Nam, Việt Nam có miên đam thông sốc. Tại mình cố gắng cứ nóm vì khăn kéo vô một cây sẵn này. Chẳng cảm thấy chiếc luôn ấy nhỉ. Cứ miên vật thô thiết đáng có một cái ca cây sẵn này mình toàn miên cục. Đời sẵn này cảm thấy chiếc chồng tiện kinh nghệ viên dục một cây sẵn này. Vật thô thiết đáng đại miên thông sốc. Đại miên thông sốc. Chúng nói như cứ chia chúng nói đại viên nâng bậc ca ban ca nghĩa thư bậc ca ban đầm lấy bàn thêm xâm rạp và lật căng họ đã bỏ dưỡng dưỡng biến sắp thế này có sợi rồi bỏ dưỡng màn toàn ban cây chân này hóa nâng lời tỉ chỉ mùi nâng ca và lật đàn nợ xoay cho năm tư và môi liên và môi xe anh ta sợ cất chuyện cỏ buôn liên vì xe anh ta đại dương lớp đồng bà đơn ca lớp đồng bà đơn ca cô nữ vô bài và lật đồng cam sợ nâng ca nam chay cũng có dương chốc chay tờ môi tư trong trọng báo bì cứ chốc chay em bì ca đại dương khóa không có gì khóa sợ gì. Tới chưa một tế đề miên ả thị rịnh sở, ả thị rịnh gọt. Phần đại dương mình chốt chế khi nông ca nôm chênh mà liên tạo. Dương nôm chênh màn ha sắp mơn, hốc sắp mơn tạo và nâng. Và sai dương khóa mưu lực than. Ngọm bình ca cây cháy, tệ tôn nâng rông mà dân cân sở, tệ tôn nâng lo cho ngôn. Tại tôi đang đam tuân, chân bán thì dương trời phải chọc đam tuân. Đảm bây ai, rô mà xin cần sẽ miên tuân cục răn. Tinh bí kẻ dì co, rùi hai tốp sát ca thật lạc. Đảm lại sử, thật lạc sử. Tạm dạ này ca ăn ra cùng, chui tôi đàn. Mà xin cần sẽ đảm bây tinh dốc vì vị trí bỏ rộng. Vì vị trí bỏ rộng. Cái xu rồi bỏ dưỡng miền chán, cứ dưỡng nóm chạy. Cái chân này không sắp mần chán bỏ ngàn đi. Chân dưỡng có thật tệ tiên. Còn tên là sao từ lô mi á. Dưỡng nóm chạy từ lô mi, còn là cắt. Chém, nóm chạy. Chỗ đó chết một phây liên tao nè. Chết một phây liên tao nè. Thầy lời đi, dưỡng bán cây chân này xâm rạp ẩm phử, miên ca bà lật ẩm phử, miên bà lật sọ sọ khăn ẩm sọc. Còn thầy, xâm rạp, hôm nay khá tiết dưỡng nóm tranh bà thổ thiên đam đôi chi. À thật lộn vi mấy dương bà lất tạch tuyết nha. Chứ hê tật tê tật nol, hê tật nol. Tại dương trời ca. Hồi miên rộng chạm mà sao mi hê nâng rộng sọc đàm bấy cái chân này. Rồi cháy cái chân này tới chiêu. Bà lất tập hoa xâm rạch. Hai trăm nòm chạy tất cả. Mà thân tệ tân cho mỗi nâng ba nhà hà. Có phải chẳng tí đi. Nhiên hỏi thầy mân không tới bật đấy chân. Adam xin chân phinh bật thiên nên tới bật đấy chân nó bơi bái. Còn lơ cả đấy nghe
cần lực có phải chân tí là nóng bị Campuchia tới cần lực thân những cái có phải chân tí là bắc Campuchia Campuchia chấn dương nóng tranh ca cây say và chương anh nóng tranh thực ăn tìm xả cô đặng và nấy vì chạy chạy thật tam đồng văn tư sĩ cho nên như này và tư nên như là tất cả sầm nếp đã tam sẽ đạt kia tam sẽ đạt kia chẳng thế và Campuchia ai nâng chụm rung tiện tiên viên ở dụng sầm rạp vì say u xa cam cây chân này và thổ tiết đau trong trọng vì đó là cả hỏi cả dưới co là bao nhiêu đâm đâu hỏi nguyên tìm sản cứ rộng chặt nơi tìm này đó sẽ ra càng nghe thưa hỏi con trai của chị qua đó là bao nhiêu phong đó nơi đầm lây bằng thêm xâm rạp và lật đập hỏi là bao nhiêu phong hả nâng phần này tìm môi để dương chọn bạn hả phần này tìm phí để dương chọn bạn không có lý do bài u xa khăn cứ dương tiện kiên nơi u xa cam đại miên bạch chạy cái tích bố đại miên bạch chạy cái tích bố đại sắp ngay bàn phương đồng nào mau bàn đào bàn đào đôi chì krom khôn chập bọn mini bia đại môn ni vini dục trăm tài chương sang sắp điên thi hãy lấy krom khôn ni vini dục lang chức mỏ quan liên thờ hai đại bản lực mô tơ hãy đại Campuchia đại ban hành vật nội rụp của con gà mùi mô là than nơi thay hãy máu bản lực nơi Campuchia phần tay lây cầm rất bản lực nơi không bản tế thay nâng bản lực nơi không bản tế Campuchia và hạ bạc này và hạ bạc này à mô tơ này vì đám trong xung quanh là mô tơ bồn tức tại mô tơ này về Prakrup về Prakrup à mà dân đi chạy có thể bảo mô tờ à ấy có bảo mô tờ đây mà dân thọt mà dân dây miền mô tờ nó không đúng thôi tăng bị tui rồi đó là thông miền hạt tui tư tầm mưu mình sẵn khơi vì chưa một phết mô tờ chúng ta chuẩn bị về chơi cái tiền vào những tay tổ tu ca và đâu có đá hay nhà nó cứ cho tay và đâu có đá nơi thái rồi nơi thái chẳng phải nhà hàng nữa có chỉ phải nhà hàng muối để dùng tay giả ca cho mỗi cái crom và lết nên tạm đòn crom và lết làm mấy cái ai bị chôn kêu máu chui dương nơi trong cá và đâu có đá hàng này nó sầm áp cốt cung từ là từ bình tới crom hốt nữa miên cô đang sầm áp ca và lết ca và ca đồn chạy nơi khai khai phô sát mùi thế chẳng mà ca na ca và lứt hai vì miên là mở ca nấy nè bà chơi tiếp krom hôn rớt dùn krom hôn nằm đấy miên phọc krom hôn rò bò nè cô rê khẳng rô miên chân đại à lấy crom hôn rồi bắt chụp con miên cha sắc kí cặp vòng nơi niềng cọc nâng nơi khởi một cái nâng ba gà crom hôn Toyota nâng làm ăn sẽ được cái xe nổ bình chẳng hạn nâng một nói chuyện riêng thầm ra thì vì tiêm tiền nơi nẹp phải chơi cái tiền tiêm tiền nơi nẹp phải chơi cái tiền hai thằng ấy muốn nữa crom bản đá crom hôn thông thông đại thưa tầm nay cho mỗi bậc thiên niên tập ở đây à là máu máu cắt để dưới hầm pi cô bằng non đại ca gió rớt dần cả thả crom hôn rớt dần và lật rớt dần móc đầm láng nơi bờ đi kia nơi bờ tây cam chỉ kéo xoa cung hầm pi bảy ngàn phần không cả nơi được cái đạn máu dương tơ tơ đắt sai nhẹ chấm đi nhớ kỹ cam mà co phải chơi cái tây hơi kỹ mà nay do tư nhân người ta ngồi luôn làm ăn thì bán thì chẳng không còn tài gì với ông pi cả đặt crop khăn cồn yêu vai say ông pi bảy nhà vì say u sa cả việc thiêm tiền là cao và đau bị chết đi à
nâng con tay tiện tiên ca viên vô quý khẩn cái của mình tay nơi không sắp ra bao dương có khu vông tay ca trở nên ở đây dương chọn xu thật mà chạm mà đua nơi có anh ấy chối chú ai có bây giờ chối chú ai xu thật mà chối chú ai đó ta không nèo bởi chơi cái đêm mà mình mến pra tách thế này mến là kỳ sĩ mà nẹ thế à đi cho rắn nè cô mến là hốt lương cho à lấy đạch bật liếm ta nè bùa dương hay cầm hoa lúc này đi cứ cho mình hiện lên chỗ đi bố sát tên lên nè bởi chơi cái tên chúng mình khang ở kỳ sĩ nơi tình đi xe hai xuống đó sẽ ai đi ông má ta bảo vừa nay liếm cam sóc chất cùi ta bay nâng ai vừa nẹo chạy cái tê ra bao dương cắt đọt xe cho mày đọt xe cho mày khang hôm nay cương thực chuyện ba kha thực chuyện miền mật sơn thực chuyện miền say say nâng nâng phải chạy cái tê đã tây thiệt sau mấy giờ chạy cái tê này dương nè vô vai tầm đó đi nâng hơi được nhầm sống cất luôn từ lứa ca vào đầu đà bây giờ đi chụp đi làm bấy bầm ra hơi sẽ cái trơ ca đã cặp phong tại miên ca càng làm tại bốn ấy dương miên sắc trầm tới pi rồi nè tới chạy từ nhà bắt bà man cho nam mà rồi sao riêng một man đi lời đi dương tay ca ca bắt đầu đà dương riết hãy nét tầng hóa nha phía chán tay dịch cử bỏ dương một nước tay bắt đầu nữa cho nên nâng tay bằng hiên to dơ cử và xo xa tay bằng hiên mạnh cả cử và xo xa tay bằng hiên bí nè bị chạy cái tay khang là kia sĩ vinh bằng hiên để chăm đăng là kia sĩ vinh xong mày hấp chua cả chua chua nó không thế cả chút chút nó không được chẳng dương ta khất khóm có to ta lơ rước này nằm bánh chá lói tóp cho mùi nâng đập rớt ca ní đi đá cặp bông cả là bố à lấy này mà tu tem bật tư dương đó sai à kì xử ni ra hốt tất đó cao sắp vào bốn phía rơi này phùm đại miên là kinh sĩ này bà bà ai phùm đại tư mình tạp đá cứ chỉ phùm đại bà cao thay cắt bà cao chuôn cá bà cao bàn vẻ em phù ha vẻ em khóng tiếc nơi nông nơi chơi ở nông bà bà hẳn tay bắn tay cắt chết này cắt bà hà sâu lạ hà đây này bà lưu bà rẻ tật cắt bà hà cùi rồi cho nên cắt đất rai bàn à tầm nạ cá đốt ốc tầm nạ cá đốt cho kiêng phải cát tầm nạ cá đốt cho lô khư vì cho lọc phật hơi à nâng chưa chậm lên để dưỡng trần mơ khư tạp vật tế mũi để miếng ca áp vị vọt cư vừa bẹp đi hãy màn mến chưa ca đại tranh đời cho bao nụ tì còn tay phía bất tẹ cả la rào viên cả tiện tiên viên vô đảm bay và ca nghe thưa đa tận tâm năng ca và đâu và đa thôn thiên mà lúc đảm bay tiện tiên viên vô đúng mà nói chơi ta cầm lát cô đá ưu tha nè tự đọc sài ca nghe bật này tự đọc sài ca nghe bật nó cho vào cái hát nguyên nè viên vô tôn máu thử mây nè lát cầm riêng kì ô trọp sẵn bát bì nè nguyên ta ơi nè cỏ bà ốc quý nè miên tờ hơi nè cỏ vì miên ốc khó hơi phía bốt chăm bánh tập lực bọc và đá nè bà chơi cái tế thử ấy chẳng thế rưỡng đi xong hơi bắt tỏ cả chục chất tập đạc hơi khui đá chiên thì sắp bàn tập tuôn càng nghiệt vừa nâng nè đá mần tan tập tuôn càng nghiệt vừa nè đại châu cao khăn rót
miền này khai tới chỉ cầu khăn cù, sầm rạp cao bờ đá to, dương nơi tí nè đặt sai bờ càng nhiệt huế bàn nhà bạt rơm bàn cây sầm muối quyệt bảy sầm bảy pì rối, bàn nhà bạt bàn cây sấp cũng bia học sầm buôn pì rối, bàn nhà bạt chọn po hoàn mà rối pì rối, cù bờ chạy cái tê cầm rắt ở đầm ក្របខណ្ឌរដ្ឋ 100% គ្រូបច្ចេកទេសកម្រិតមូលដ្ឋានក្របខណ្ឌរដ្ឋ 100% ហើយយើងត្រូវការការប្រដៅប្រដាល់បន្តហើយមូលដ្ឋាននៃការប្រដៅប្រដាល់ក៏ត្រូវតបានគិតការគិតហើយខាងមុខនេះបានលៀន 5000000 នោះត្រូវទទួលបាននៅការប្រដៅប្រដាល់ដោយមិនបង់ថ្លៃហើយថែមទាំងរដ្ឋបង់ថ្លៃជូនថែមទៀត tại dương bắt đầu ca dục chất tận đại từ lư sợ cây cỏ họ bảo chứ đã bây giờ phụ cất nguyên nó ca mở rõ ca bà đô bà đà tổ tu ban ca bà đô bà đá hai miên ca nghiệt vư miên ca nghiệt vư dương miên ca nghiệt vư chờ nè ការនឹងត្រូវបន្តនៅពេលខាងមុខនេះការអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិមួយមិនអាចនៅត្រឹងទេហើយម្យ៉ាងទៀតបរិស្ថាននយោបាយអនុគ្រោះអំពីសុខសន្តិភាពពីនាំមកដល់ការអភិវឌ្ឍការអភិវឌ្ឍគ្មានការអភិវឌ្ឍណាមួយដែលរស់នៅក្រោមនៅក្រៅដំបូលសន្តិភាពទេអត់ទេ សូមសម្លឹងមើលទៅលើប្រទេសនេះដែលមានសង្គ្រាមការហែកហួរការបែកបាក់នៅអាស្ថិរភាពសួរថាតើការអភិវឌ្ឍទៅបានទេអញ្ចឹងតើបីធានាការអភិវឌ្ឍគឺត្រូវរក្សាឲ្យខាងតបាននៅស្ថិរភាពខាងនយោបាយ នៅសន្តិភាពខាងយុវជនសៀវសន្តិភាពនិងសន្តិភាពខាងយុវជនបាយជាមូលដ្ឋានធំគ្មានប្រទេសណាមួយប្រថុយប្រឋានយកទុនតដាក់នៅកន្លែងដែលស្ទើរទៅផ្ទុះស្គ្រាមឬក៏ភាពរញ៉េរញ៉ៃនោះទេអត់ទេពោលវិទ្យុត្រូវការដាក់ទុននៅទីកន្លែងដែលមានសុវត្ថិភាពបំផុតដែលមានសុវត្ថិភាពបំផុត មានការវាយប្រហារភេរវកម្មគ្មានចលាចលខាងនយោបាយតែគេត្រូវដាក់ទុនត្រូវដាក់ទុននឹងទៀមទីឲ្យមានការខិតខំទាំងអស់គ្នាហើយខ្ញុំសូមកោតសរសើរជាមួយនឹងការខិតខំប្រវត្តិកស៊ូការងារនិងបដិបត្តិជីវជីវៈ ក៏ដូចជាតាមគ្រឹះស្ថាននៃការបដិបត្តិបដាលក្នុងរយៈពេលកន្លងទៅក្រោមការគ្រប់គ្រងនៃវិជាឋានជាតិបដិបត្តិបដាលអជាទេសតែយើងបានធ្វើកិច្ចការដ៏ល្អទៅលើចំណុចអស់ទាំងនេះយុវជនរបស់យើងទទួលបាននូវការបដិបត្តិបដាល ពិតណាស់ហើយតែមានយុវជនមួយចំនួនដល់ម៉ោងនេះហើយនៅមានពេលវេលាជិះប៉ុណ្ណឹងម៉ូតូនាំគ្នាកាប់ដើរសើមរាយហើយប៉ុន្តែវាអត់យូរទេជួនកាលយើងមិនចង់ឲ្យមនុស្សស្លាប់ប៉ុន្តែវាទៅតែស្លាប់តែយើងមិនបានដឹងវានាំទៅកាប់គ្នាអញ្ចឹងទៅហើយជួនកាលវាមិនទៅប៉ះអ្នក កាប់គ្នានៅកណ្ដាលវាទៅកាប់ប៉ះចំអ្នកដែលគ្នាអត់ដឹងអីទៅបន្តែយូរយូរនៅក្នុងមន្ទីរឃុំឃាំងអស់ទៅវាជាប់គុកជាប់ច្បាស់អស់ទៅឪពុកម្ដាយក៏និយាយមិនស្រាប់និយាយមិនស្រាប់ហើយអ្នកដែលនិយាយមិនស្រាប់ហ្នឹងគឺជាអ្នកហែលឆ្លងទឹកភ្នែកឪពុកម្ដាយមិនរួចទេមិនរួចទេ ហើយបើថាឪពុកម្ដាយនិយាយមិនស្រាប់ហើយ
mình bạn nè mình vô vai với mình trăm bách tới như ấy thôi, mình trăm bách tới như ấy thôi. Cái con tại đư mơ ta làm vô anh thờ hài mà trăm bách tức khoa lại ra. Và vùng bà rai hài hài mình tăng sát đạp phong hài mà sát đạp với anh. Rồi chấm sát lạnh vì chi chút nè. Ừ, ở vùng bà rai hài hài mình tăng sát lạnh phong hài mà sát lạnh đó là anh. Anh nói chóp chóp mà bạn ta chụp lại đi chụp cô thể gì thành thật lâu con sen man ngay trong mắt bạn tỏ mặt cho một cột quỳ nè yul van yul nè mình yul thì xong rồng trăm mơ lát tập hoa nong rồng vuông buôn tập làm cho làm tiêu cứ bây giờ mạnh cầm rất đôi tia ban ấy hai yul thật mắt bạn hôn sen ta to mọt cho mỗi con người ta đang hãy loan lịch trên cái tôi mà không buôn pram chan tiết chôn ca là dấu bái cái hát thơ sầm ép ngay đăng kia cái thơ sầm ép buôn pram chan nam tiết buôn đọp chan nam tiết mà dấu bái chứ nè màn mến cơ răn tay pa nhà ca tha à nâng xong ai tu tem một tí bọc bắt nó ca phòn cho lòng chôn cá trăm tên như vậy thà anh ở vót yêu bài chén này sầm lạnh đại chú nơi chén năm một con bồ rơ cang sắp phẩm bảy đi chỉ ca khổ đặt trong sông hơi nhiên ca cây từ mới nó có khăn tu tiêu một tí nơi yêu bài chén này mình mấy anh ở vót nơi chén năm một con bồ rơ cang sắp phẩm bảy đi tại vì ban chóp nơi chén năm một con bồ rơ cang sắp phẩm bảy thao bị chán chê ai ca chấp đạo bảo vệ cứ ca chấp sanh cứ chấp đạo an vót cái hạt thật chân chân chấp sanh cứ nơi không khai công phe càng sơ bổ muối nơi ở rải nấy cứ chữ ca an vót cứ thay thật chuốc chi đầm bông bản tài hồn san bàn thưa cái ca nghe đi cho chôn mà nữa mà hồn sai sọc chật chuột đã vây xoay chôn tha bò hồn không ai gõ ấm trong bàn này bật vô cầu đã vây dược đã tranh tới chlói top cho môi nâng đồng nơi ca bỏ kỳ thì chân bò hồn mà chẳng luôn tha an là bác vô vai chứ nè ở vào sầm đai để chú nói chú nam bảo bồ rơi cao sầm bảy cứ chưa được khóc chú nam bảo bồ rơi cao sầm bảy cứ chưa ca bành chóp này ca an vót để vô bài chú này cứ nói ngay tim một hơi buồn khải thù chú nam bảo bồ rơi cao sầm bảy có còn tay đồng nai ca là bao vía cứ vía mần mèn chỉ ca nó vắt thầm ta mà thay đồng thế hót đi trong thưa đồng nào tư hò ra làm bây thư sử má ra nó cam và ta tới thưa đồng nào tư bay lên thưa đồng nào tư xâm lốt thưa đồng nào tư công riêng rung rực thưa đồng nào tư bây lại tao bây thư sử mạng rõn tao tao kèm có sẻ và tao tao kèm có sẻ à nóng xa mạng kèm sơ phổ mùi xa mạng kèm sơ phổ mùi và nó kèm sơ phổ mùi mà tóc này hay nó đã cọc rung bình này thôi nó bình để dưỡng cơ bông tay sầm rốc chú phô thờ rốc cả dồn lộn quên để chứa tí tăng trong con có một tay dưỡng trang ban bình dưa hãy xem hát bàn tay luôn quên đi. Hãy xa bế nô. Xem tay cắn tục mà đai. Tập nâng bỏ nạ phía bàn của bàn ngay. Hãy xong đây bị chí xin hát tiêu bánh đồng nàng hãy xem tay thư xa bà ra nó cắn nâng luôn quên. Phải chí em đam mê sự phía nơi chăng
cả bà bao nơi luôn với mê to chưa cố gặp bà bàn phòng chấp gặp bàn tha à lớn nó cứ tầm ăn nhá tầm bóc hơi tới với chúng cứ chấp gặp bà hơi tại tôn tự phía phía tha hát miên tận năng hay to hát miên tận năng đi bàn tay kia miên tận năng rồi bóc kia mũi dễ trời mũi dễ trời tí trong phút tầm ăn mau cứ chụp quay lư thôi ban miên sự phía bị chạy tập lọc mà mình thả miên cả bà bao mẹ miên cả bà bao pro xong hát thứ ca rồi biết mình chia tao và bọc xong hát mình chia mặc sai đi xong mình chia ca ăn sai bố đã mấy chia biên tha mùi mình hàn ở vót rư có hàn ở vót dứt hay mùi tiết cứ từ một chẳng ban trực xong chung ca ai mình chia tới à kẹo chia cá có bàn tay từng tâm khuyết xong tệ tóm tư mê phùm hiệu rừng mê còn cồn thả ta ở kẹo chia cá mình chia tới đó hay nâng bao mình tân tới đó tí xong ăn vót nơi vót mình chia bài mi bài mi bài mi tôi gọi là chật nè tôi gọi thứ hai khơi tê đại miên chụp luôn tôi đấy hai đầy mà chung lên đâu kia bọc trong bàn khơi là việc cả na trong ai bớt phải chia tới hai trong bà rám cái lô à phải chia nó về tờ đó là chẳng trong tờ nguyên bà quan tầm nè tầm nó chẳng môi nắng mê mình chưa ca con cuốn rư mê mình chưa ca nơi tư mục rùi nà nọ bà mình chẳng như mình chưa tới tạm nít kết tâm mặc sáng cứ sai nó với tơ đó cứ dương mình ai tự tu chung chuyện thế chẳng xong xong hơi biết ca cây tập rơi nơi trong cái lạnh nâng cây muôn xong đánh bị chơi khi bị ná đến xe khóc vô mà hơi xong xong ta đến xe khóc và lấy xong xong hơi cây tu tiêu một tí hả? Ô, phân sự phía, nâng. Ta hỏi xong đại trái chốm hàn, thầy priêng đại trần. Hàn ở vọt, thầy vô bài chân này chân này. Nơi chân nằm ở con bố cái của bấy hát thế. Cái sắp bầm bay, mà khuây bầm buôn thân nung mà con bố cái sắp bấy cứ chứ ca bánh chọc. Sắc kriệp. Nó mọc nó ca ai kịp tiếp. Chiết ai cập hiệp tức đầy chuyển lược đồng bộ trong bộ văn sản ở đó bỏ Campuchia đại về bay bác tăng tí mà quan buôn rơi chất sập bay phái rồi sau mơ sập hơi mà bà rọc mày là nguyên tăng tí cao bình như ra bà rõng krom rít mặt bánh hà tí đó bên rây rây chia đại về rây chú bắt bóng nâng đại chìa câu của quân tì mùi làng sở rí có một tân bên bánh hà này bản thái đó là rí rí chưa sao tì mùi cốt và xây rí chưa làng căn đầm này chập ra miên ca và trang khí đàm lại miên ca và trang khí trâm tay sâu rí áo tì đại chưa bởi rí chưa bắt đầu bắt đầu rí rí chưa và chưa tầm lọc nơi ca còn đi ở phố sắp con trai của ta tại nơi ở phố sắp tại hôn của ta hôn nâng cư chiếc cư vật xây thì chiếc đá chiếc mà hay xây tìm bì nó bọc bì dạ dẫn chùm lô bán chắp ra ông ta bốn tâm thật thuê bì kì đi cư rồi bì ông vật xây thì chiếc chúng tôi sâu rồi giáo tư, để sâu rồi giáo tư mình sốc chất tại có sang con tóc được đua là sang làm mình để cục cơm một phía từ một phía còn tại cây máu chúng luôn đi ban tê tới chứ chúng luôn bay cái này tam là gì và tham là đi chỉ và tham là đi chỉ chữ côn của quân thì bay ai để côn cắt xiêm có phương tiện sạch xíu chôn máu ăn trả cùng
ពេលនឹងប្រស័យរាជាលើកងតាប់តង្វាយសៀមក្នុងពេលដែលសៀមមានវិបត្តិត្រឡប់មកវិញប្រស័យរាជាអត់ណែធម្មរាជាអត់ឲ្យប្រស័យរាជាចូលក្រុងទុកនៅត្រឹមកំពង់ឆ្នាំងស្រុកបរិបូរហើយបោះទៅពោធិ៍សាត់បាត់ត្រឡប់ទុកនៅត្រឹមនេះ ຈັ່ງເປັນນັ້ນໃບໃຈປະເທດກຳປູເຈຍໃບໃຈຊີຕະບອນ3ຕະບອນຈັກຕະບົກສໍາລອງໂຕບາຕີພິດາມາມີເຂດກະປົງສະພືມີວັດຕອກສໍາລອງໂຕນະຕາກາຍກໍອາດມີໃນມີເຂດບາຕີຄືມະລົມຂ້າງນັ້ນກົບກອງໂດຍທໍາມະຣິຈີໄດ້ຊີປະເທດຍຶດໃນເປນໂນ ដល់មកភៀសទៀតគឺគ្រប់គ្រងដោយប្រស័យរាជាដែលចាប់ពីកំពង់ឆ្នាំងពោធិ៍សាត់ទៅបាត់ដំបងហើយមកភៀសទៀតគឺប្រសូរយោទ័យដែលជាក្មួយនៅទួលរបស់សាមដែលគ្រប់គ្រងមកភៀសរបស់កដាលទៅខេត្តកំពង់ចាមត្រីសីចុះប្រទេសកម្ពុជា គឺធ្លាប់គេថាបែងចែកជា3ផ្នែកចែកចែកពីនឹងមកហើយជាបន្តបន្តមកបរិយាជីវិតរបស់បឋមរាជាគឺប្រស័យគុណបត្តិបកការជំនួសជាមួយនឹងកូនខ្លៃខ្លួនឯងគឺលួងបច្ច័យកនគាត់តែអនុយយោសពក៏យកគ្នាទៅសម្រាប់ យកគ្នាទៅសម្រាប់បកើតឲ្យមានសង្គ្រាមក្នុងចន្លោះឆ្នាំ 1500 ព្រោះបឋមរាជាសោយទីវង្គតនៅឆ្នាំ 1805 ក្រុងរាជតែព្រះអង្គមិនព្រមនៅចាក់ធមុកទេព្រះអង្គទៅចូលចិត្តបងសណាញ់ទៅបានបកើតនៅវិហារសួរមានវត្តព្រៃបាំងព្រៃអីហ្នឹងវត្តព្រៃបាំងហ្នឹងបាំង នាងស្រីសឈរជាមហេសីរបស់ព្រះអង្គហើយបោតថ្លៃរបស់ព្រះអង្គគឺលួងកសិករនេះឯងដល់ទៅផ្ទុំយោសពឃើញសត្វនាគមកកធុបរាជរាជអាចារ្យឬហៅគុណគូចុះឡើងចុះឡើង ទៅថាមនុស្សឆ្នាំរោងគឺជាមនុស្សដែលមកបំផ្លាញដាក់ផែនការយកទៅសម្រាប់ប៉ុន្តែបាទបងស្រីរបស់ខ្លួនលួចស្រាប់ឮក៏ប្រាប់ទៅប្អូនប្អូនមួយទីចុះទឹកគេបងសណាញ់ទៅពីលើដើម្បីសម្រាប់ក្នុងទឹកប៉ុន្តែមានស្លាប់ណាក៏មួយទឹកទៅបាត់ទៅដល់មានសត្វទាមកដល់បានគេមានភូមិគេហៅថាបឹងទាទីនៅខាង យើងសក្តានមានប្រវត្តិរបស់វាសូមអាសាមើលសភើបន្តិចតាមបីឲ្យដឹងប្រវត្តិខ្លួនឯងប្រយ៉ាប់មិនចឹងឯងថាសង្គ្រាមនេះកើតឆ្នាំ1512រហូតដល់ឆ្នាំ1512ទើបឈ្នះចាញ់ក្នុងពេលដែលប្រច័ន្ទរាជាបានរត់ភៀសខ្លួនទៅប្រទេសថៃហើយ រត់ខ្លួនទៅប្រទេសថៃហើយនៅតទល់គ្នានៅទីនេះគឺរវាងស្រេចកនជាមួយនឹងស្រីសុគន្ធវត្តស្រីសុគន្ធវត្តចឹងគឺចង់ផុតស្រេចកនឈ្នះឈ្នះហើយក៏មិនព្រមនៅ នឹងទួលរសាននេះទេឬចាក់ត្បុកទេណោះបានជាកើតមានអតីតរាជធានីមួយរបស់ខ្មែរនៅឯព្រៃនគរក្នុងនៅស្រុកពោធិ៍ភូមិវត្តព្រៃនគរក្នុងគឺធ្វើប្រទីធ្វើព្រះរាជវាំងមួយនៅក្នុងហើយក៏បោះប្រាក់ស្លឹងចាយរហូតមកដល់ពេលនេះតាំងពីពេលនោះឥឡូវដែលខ្ញុំយកធ្វើជាកដោ នៅឆ្នាំ 1814
chẳng qua là rương này cứ rương không ai dương cứ thằng bay bạc đi bay bạc đi mình chơi chụp chẳng nào xua thả ta pra mạ sát muốn pra bát ông đuông chiên là nà cơn tai bận năng việc cướp cơn đam bay chẳng ngon bằng hai tha cam một chưa dư mà đậm nạ cá cứ sưu ta sâu đuộc sâu chứ ca lõi đại bà bát học đuôn bà học to xung đại ta đã học dục tức đây hay bà cát tức đây là quên đại sát thức ấy nè bà tay tắc bà rê chủ em đại bà bát học đuôn sàng xóm cứ nơi vọt viện trạng này vọt viện trạng chẳng cam bị chia ra bao nhiêu cứ bạch bạc kia chọp là hồ chọp là hồ bốn năm mà phan bộ rơi chết sập khám ai miên pram phụ pram phụ khám ai cả hôm khám ai so khám ai kêu khám ai xin chú phụ nâng khám ai rất thả bà khám ai rất thả bà ở đằng bốn năm phan bộ chết sập phẻm còn khám ai xin chú phụ cứ hát miên ở vốn đi hát miên pram ở vốn đi ai khám ai cả hôm rô nâu pinh phê rồi nơi bình bởi mai ngọt xua thân lúc kia sắp phân luôn chia bọt bọt hù nâm hù dươn nơi nà cứ nơi bình tập bấy nơi bình tập bấy mai kia nơi tam prong đàn càng bình chưa thay mai so nơi tam prong đàn càng bình chưa Việt Nam được nằm nơi cọng sơ ngọt thanh đây nâng họ viên trở là đạp chun nơi là chọc là người chân được chất sắp đó chất sắp ra một cái cao mà chưa bay chay chứ bì mà khang cứ luôn nở thơ ra bà hà ai mà khang tiết cứ đồ bọn đồng đỏ để đất nông bao giờ bánh ra đám xe nụ nơi thứ ngày tiên mà phây khai miền Nam khả mộc đi cứ nâng miên chạm và chạm nâng sai việc dân bài xa lập bạc đi có vấn đề việc xa phát chóp tớ nâng bảo bảo thật xa đại việc đó xong tranh bị phía đi tiền đại lô khôi miền Nam bàn thư tăng bình Nam bảo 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 đại miên tha con pro crow bảo lưu chăn bình bảo bảo mấy mà nói anh chỉ sai về chuyện hay cả xa, tại vì chỉ sai về chuyện bài sơn lập, tại vì tất to là rương nè, không đông là nghe mà những trong ban bằng ho, nơi vẽ môi để miệng đọc của môi nên tỉ, nơi dưới bị bánh hà, mê mình chưa ca sầm rách cho môi mê mình chưa ca sướng, nơi dưới thì, vì rương bánh hà còn mấy rơi chất chưa nè nè. Bọn chuyện này nè, đại môn nữa, cứ sang sai thá, phẩm bày rơi chất cứ chưa sẵn đạch bình rõm sẻ nụ. Chúng ta bọn hai chưa sẵn đạch bình rõm sẻ nụ. Thế nó miền đăng ở nà, miền nà sẵn bọn bọn. Chẳng, cho mà khó nực nó ngà đại group Telegram bọc cho. Cứ cho mà khó nó ngà nực. Bà ra lấy thư bát cho làm kia hay ngày đọc bấy đi cứ chạp ra một hồn hay thằng ngày một phây chạp ra một chạy tạm tù tù và dọc rương năng cứ viên mình dốc tù hoang xong tàu tư có một tên là có ai đang bán than à mình chưa ca dòng rạch năng cứ vui đứng hơi viên chưa một phây xa lập có một tên viên sao chọp năng cả ta phải bỏ thật sạc rồi bỏ viên chắc cứ nơi trong đầm nạ ca chất sắp đời chất sắp rám cứ bài chạy chưa là bọn bì bọn mặc khang đặc nam đại luôn nó nơi căn cắt tì cọng tì bà chung chút mùi chung luôn ai mặc khang tiết cứ tổ bọn đó đại đặc nam đại xâm rách tên rám xe nụ tại dưới ác bán thả không ai cả họ bọn đặc nam đi
đại prau kia bay rồi chết sara chơi chết máu bay rồi chết hai dương xoan nó bay rồi chết cứ đại sư nô cài máu chúa bắn dương cứ cất tha sầm đại sư nô thì thay mà từ đồ bị lệ từ chúa một nữ chẳng mơ à không telegram bọc xong cứ miên chút chút tha sầm mơ nè cứ tưởng đi và lấy cô cũng sai top to lên nạc là cái thác trong chê rừng đại cua trong sai cả hơi phiếp lực ngôn khai của bọc kì nơi bê được trong cổ phong dưới nơi bê được trong cổ phong dưới ô ở lấy nước lại hai sầm mơn nè hai sầm mơn bảo quan nè chẳng ca sai và to to tại tranh đi telegram group telegram miên học sập khê bàn sập cây thấp và môi mơ nhẹ mơ tam telegram nóng chậm nóng ha sập mơ nhẹ miên và môi mơ nhẹ cặp vuông trôi mơ này văn thể tu được tu là bao dương và hai chi trang tu đã có bông xài và tao tao tranh vị tì này tu được tu không có miền xài tam facebook khá cái mơ tam tu tu khá cái đấy chứ ngay cái mơ tam facebook đôi chia B2B nâng bà dọn cái xài tam à đây nè ở đây tam mà đây là Facebook của Bobby TV. Phải nhu kịp sai tam tu, tôi phải nhu hai kịp sai tam. BTV tiệt ở tam này, tam telegram hay tam là đây là nên tam là Facebook bỏ kì. Tôi chết có đôi khi mình đây, đó tới miền đã cả dốc cái thang. Phải chia prey ở bao hôn sáng sau ấy nà đòi kê chô lô mau kê lai mà đó nguyên lúc phẩm an toàn nè ai chụp vua lô gần tàn vinh phê chụp bao cót nguyên trăm tay phẩm an toàn nè tách chiêng kê từ tiết áo phê ai phê bà tha là ngôn nà xong là ngôn bà to là ngôn tiếp cho hai xong ruông trăm mưu là bay nghe viên là cát nó không tư nà chạm mơ chọc nè, còn là telegram nè, group telegram dân hành mơ rồi không biết bắt đây này cặp phong tầm mơ đi cặp phong tầm mơ đi làm đó sai sầm mùi khê ở đây sai sao đây học sập khê đã có phong tầm mơ nữa không nữa chẳng nơi chạy kia tam tu mà mơn pi mơn muốn pi mơn đã kịp sai hai tam vượt chua hai tam tu thiết cao tật kinh dây từ ruồi tha thấy cái cao tha nhóm tật thông cái liên kia thiết ao về nơi Campuchia và chia prey ở Hun Sen chui dứt vô đó cả nạp bạc chứ chút rư hao ích nạ cả nạp bạc chứ chút có chui dứt vô đó hôn xa anh huynh vì bọc bệnh hạ kia tầm bình tầm bạc tại hát nức xa man tha phiếp lửng ngũng ở bọc bộ kì ca quay tầm lại bạc ni hai đã thua ai cái hai tha mà nốt mà đã chứ nè cứ tới chia à lấy chứ mình toàn bàn thầy phở hà mê nên côn tận đạo kia thường vô đồng tay bạn bàn tay rong trăm mơ đo được tư hà phém buôn phém cho năm tiếng không chanh mơ nè nông phê là lấy đi chạp năm à chanh mục chụp tay thì chân vô đồng tay này dưới chân ai à đang chênh
chênh mền chênh mền thu thay pê ơi thu thay pê thu thay pê tại sao mình chăng vậy đi không hả hãy còn tha hôn sen là bệnh trở còn tha hôn sen là bệnh trở bà nhé mình coi nhiều bài đi công thư nhiều bài lo chứ công thư nhiều bài chúng hôn sen nhé đây và kẹp hôn sen bán mau đi hot toàn chắc hot tranh thì toàn tranh thì tôm mà rái đi hot toàn tranh cho mình dây tập đá tới đà na thì còn mọi thật trong to mòn cho mỗi côn không ai có một tay côn không ai ấy có bông chôn để bạt ai chôn sụp mỏ ai côn không ai ấy rong chạm mưa từ lật tập hoa ngày cơ sông bay tại lật tập hoa ngày nè đặt luôn sma ơi cho mỗi mê tại đám do tầm nay như vô rần đấy cứ việc cục còn đám bay nên chỉ lo phải chăm bị hay đã hơn เราประจำปีให้ดาฮัลโหลช่องยีลางวิ่งต่อหลากหลายชัดสับได้ชัดสับพรำปฏิกรรมเชือกใบจิตใจจิตปีได้ชัดสับพรำชัดสับประมุ่นระบอบอะไรพูดสับปอดปอดก็ปอดใจปอดปอดก็เมียนสามารถเพียบกบกองตึกใดต่างหากได้เจ้าหน้าบองไซบุทองเตี้ยใบในเกาะเกาะรู้หนึ่งนะเจ้าหน้าบ้าบ้าพอระบบบองบุญมีนังบุทองในภูมิพิเศษหนึ่งนะเจ้าหน้าระบบพวกย่อมหนึ่งนะเจ้าหน้าบ้าบ้าจงกรอยอรบสมัยให้สมรสนั่งเชื่อสิสมัยเชื่อสิเนิ่นนะจังส่งใบตะขมายกับห้องเมื่อกำลังคลั่งปั่นนั่งกับขมายกับห้องเหมือนไอ้ตัวตราตะใดอ้อตกสรงเนื้อซาลกำลังปราบุตรได้เนื้อเรียบป้ายเนื้อเรียบป้ายราตรีช่องก็เมื่อดำบันดักช่องกุกก็คือสรงไปหมดสองสนุนแต่โจรมาเธออะไรคู่พระนาเซสามกีสองครัวเชียร์การเมืองเชียร์บ้านโจรเธอครองใดขมายอายุกองตอบโชว์หนึ่งน้องประมาณกองกับราษฎรโตโชว์ขนมปิ้งสกากระซูนดอลชนะมาป้อนบัวรอยเช็ดสะพมบุญดอลชนะมาป้อนบัวรอยก้าวใบกัมพูชีมวยใบใจเชียดำบอนตัวตราบุญลางวิกตัวบ่งตั้งแต่ปีนี้แต่กลายมาวันลางบุญเปิดประกาศฝนไปประกาศราศีของบ้านพิชิตรัฐก็ใหม่ดำบอนกบกองที่มวยคือรัฐกัมพูชีรัฐบาลในสาธารณรัฐประชาธิปไตยกัมพูชาการมารัฐกัมพูชาตะวันตรุตาที่ปีคือขมายกอมตะวันตรุตาที่ใบคือฟุนิปัยตะวันตรุตาที่บุญคือนาเซมดอมยิบารัฐใหม่ขนงจนล้อชนำเก้าสบใบชนำเก้าสบใบกำลังใบบานรวบรวมขึ้นคือรัฐกัมพูชาคนหนึ่งไปนั่งระนาดเซมเราไปเจอบริษัทใหม่มาโจร่วมรัฐบาลจำลองจมูกนี้ฝันท้ายประเทศกัมพูชาในตะใบใจเชื่อระบอนตัวตาปีนั่งกำลังประดาวุฒิปีรัฐบาลปีเดียดได้คิวสปอนบ่ตั้งลุยใจสมัยใจในระบอนลงไปคือกระเวียงมาข้างรัฐบาลได้เช่นพิการบ้าชนะเดียวเรียงได้คนตาเรียบจำได้คนตานั่งมาข่างเตี้ยคือระบอนได้ขมายกับหอมคุกครองได้เมียนมาชั่วตามพรมแดนการไปเชื่อไทยตั้งปีเมลัยระหดและดาวไปเลื่อนระหดดาวทะสำโลดกำเรียงนะสำโลดจุดมาดาลก็กอง
mà bay khả năng đặt đó càng lớn tăng phí phá sát bởi vì có thể là không đầy không ai gọn chân ôn ta à bây đây chỉ ca trong ban này cách bộ phim Paris tại ôn ta màn hai xong lại bán cứ ôn ta đọa trên tờ lạc với tục hỏi không ai miên sẵn kriêm này lại đi dương ban xa là bọn pra cầm lăng vô thi rọc tàng ca vay chỗ vay lên nơi có nồng môn chỗ cho năm phai và đại ti trong hốt màn hai chỗ chương bán đi tờ đo tờ lóc vui tờ chân vui chẳng pra mặt chỗ vai nhiều vai chứ này nó hay đã đặt tranh trong nói tập bay thế bọn ta bị ca được trong hai đời đi mà chua hai đời nó mà chua đã tranh thì vô bài đã tranh cô đau tập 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 bay rồi mùi tình yêu chỉ vứt đang rung cài vào kì nữa để bắt đánh luôn tranh với mai của họ mình tới ban tổ tôi ca chập chom thơ ba bự co rõ đó ca sẵn lạc lọt đi tình yêu kì tình yêu tí bi tình yêu hạ chíp nâng mốc rồi bỏ bạn sẽ người ta này anh là thưa cứu với chứ đô ta sẽ phân sắc xa ta ba đây là thưa thì hiên thưa ấy thưa nông được thật mê con của lời thưa mê con của ta đã thiết thưa mê sọc nâng lại nâng thưa ta nâng được mốc rồi bỏ ấy thưa nông được tí bầy thưa nìa cảm ơn sật lưu trọng sản phẩm của kỳ tiền cho là trọng nâng cho là trọng chồng nói tập bay đi cứ cục còn đã bay thua hơi ăn ca chắc tăng là vô bay nâng vô thư là bác bay gọp và lùm liền chẳng mạnh mẽ thơ tâm tất ngay mà phây bầm bay khai mà phây bầm buôn khai thân ưu chứ năm mà bọn bố ra càng sắp bầm bay đi tầm nào ca thua đi hay bọn nó bắt co tặng lại nâng cứ tha song trên cho mỗi cơ thân nạn mình tôi tì để chôn thần để chôn thần mình nói đường lên thì phần thai cô đau ruộng đại vị kỳ tập hóa trang bàn vì sao bọn con ở Tây Tạng không ai bảo họ có đôi chư và chư bà rắn bảo dương trang bàn cứ sát đi phía sản phẩm mình chạm sắc khi trong đằng này đại chi chậm nói là bao nhiêu hãy đại chỉ lướt tập bông nơi không bảo vật thì sao trăm rồi chứ nào đại không ai thua tập bay bạc không con chậm biết chậm biết chậm biết chậm biết tôi cây thông cây tao biết thêm biết rập bám suối bờ sân chỉ dương công thơ thì vô bài chứ này toàn phê lắm rabam suy đại phu, rabam suy đại phu phu, đầm văn rabam suy đi cứ tha, chuyên chiết suy đi cứ hát đại rát tha ba na châu bản đi, tăng phi rát tha phi ba, sao mai về ăn có hát châu bản, rát tha ba chấm non chấm pon có châu mình bản, chấm non cào máu có châu mình bản, mà đó chấm non rát cam bự chưa có châu lan bản. Tờ dương hàn vọt vô bài chứ nè liệt tân tư bán chỉ dương chạp đàm khang vọt bà thòn bỏ dương chỗ tư sắc xa chê nhà rà bàm xuôi mò mò cầm lù có mấy đáy bùi cho rà bàm xuôi nâng ơi dương tư khất khom cho mùi nâng cả rạ xa xoan đi phim hai bàn lời mình chỉ dung bà nó thì bà tê càng bà chê nâng chạy chanh phim bà tê tại miền ca áp vào tay tôi đã xong cái bông bà ram tới bên đây hay đây bàn tay bà ram cả na thì dương chạy tranh đi bật tay để áp vào tay tôi dương tật chạy kê chạy lùi kê thì họ tật chạy lùi kê kê lên ao dương chạy tam hạ ca hạ tra ca prạ sam bát tiên nói kê ao dương chạy lùi tam hạ tra ca prạ về nơi chư cảm nơi cư trừ rương
ព្រោះបើណៃក្រអារឹងគឺគេឲ្យអត្រាផ្កាប្រាក់សម្បទានអញ្ចឹងកាលពីមុនកម្ពុជាคล้ายទៅជាប្រទេសដែលមានប្រាក់ចំណូលមួយជុំកម្រិតទៀតខ្ញុំបានប្រាប់គេថាបើទោះបីយើងខ្ញុំចូលទៅជាប្រទេសដែលមានចំណូលមួយជុំកម្រិតទៀតក៏សូមមេត្តារាល់ការអនុគ្រោះឲ្យយើងខ្ញុំអំពីបញ្ហាអត្រាការប្រាក់សម្បទានខ្ញុំនិយាយជាមួយជប៉ុនជាមួយកូរ៉េខាងត្បូងជាមួយចិនជាមួយនឹងធនាគារអភិវឌ្ឍន៍អាស៊ីថាសូមឲ្យបន្តនៅការផ្តល់អត្រាការប្រាក់សម្បទានឥឡូវនៅពេលខាងមុខមិនយូរប្រហែលទេដែលកម្ពុជានឹងចាក់ចេញពីប្រទេសអភិវឌ្ឍន៍តិចតួចអញ្ចឹងទេយើងក៏នៅតែអំពាវនាវដៃគូរបស់យើងផ្តល់ឲ្យយើងនៅអត្រាការកម្ចីនៃអត្រាការប្រាក់សម្បទានសំភារតទៅទៀតព្រោះរឿងការប្រាក់ធួននឹងគឺថាយកមកអល់ស៊ីវាអត់ចំណេញយើងត្រូវការធ្វើស្ពានត្រូវការស្អីឥឡូវយើងក៏ព្រៀងនេះដូចជាយើងត្រូវតែធ្វើឲ្យរដ្ឋភ្លើងរដ្ឋភ្លើងរបស់យើងคล้ายទៅជារដ្ឋភ្លើងលម្អឿនលឿនទៅអស់អញ្ចឹងនៅចំណុចទីនេះយើងក៏អំពាវនាវលើកទឹកចិត្តឲ្យប្រទេសនេះចូលរួមហើយរៀបចំធ្វើ BOT តែយើងមិនចង់ខ្ចីប្រាក់គេក្នុងទំហំមួយដ៏ធំធ្វើផ្លូវរត់ភ្លើងលម្អឿនលឿនដែលពីភ្នំពេញទៅប៉ោយប៉ែតពីភ្នំពេញទៅក្រុងព្រះសីហនុជំនួសឲ្យអាផ្លូវដែកចាស់ដែលសពថ្ងៃនេះរត់បានត្រឹមតែ30គីឡូម៉ែត្រក្នុងពេលដែលផ្លូវលម្អឿនលឿនអាចរត់ដល់ទៅដល់130គីឡូម៉ែត្រក្នុងមួយម៉ោងតែធ្វើឲ្យមានការចំណេញទៅលើការដឹកជញ្ជូនលើការដឹកជញ្ជូនពេលដែលហើយដែលបារាំងមកហើយនៃរដ្ឋមន្ត្រីព័ត៌ភូបារាំងមកគាត់ក៏លើកទឹកចិត្តខ្ញុំថាសុំលោកឯងសិក្សាទៅរួចហើយអាចឲ្យក្រុមហ៊ុនរបស់បារាំងធ្វើ BOT ទៅតាមវៃយើងមិនចង់ចេញលុយខ្ចីលុយគេយកមកធ្វើចាំបើគេធ្វើ BOT បានគឺវាល្អដោយផ្លូវលម្អឿនលឿនយើងជិះអាផ្លូវលម្អឿនលឿនយើងបងលុយទៅហើយគេបានអាលុយនឹងត្រឡប់ទៅវិញឥឡូវប្រជាជនដែលធ្វើតាមធ្វើដំណើរតាមផ្លូវជាតិលេខ4និងធ្វើដំណើរតាមផ្លូវលម្អឿនលឿនអាផ្លូវលម្អឿនលឿនបងអាលុយតិចជាងចំណាយលុយតិចជាងហើយចំណាយពេលវេលាតិចជាងព្រោះគិតថ្លៃសាំងគិតថ្លៃសាំងអាផ្លូវជាតិលេខ4វាប៉ះសាំងច្រើនជាងចាំជឿក្រុមពេលសាំងឡើងថ្លៃទៅរុះហើយមិនទៅយូរប្រហែលយើងនឹងបើកការឋានសាំងសាំងផ្លូវលម្អឿនលឿនភ្ជាប់រវាងទីក្រុងភ្នំពេញជាមួយនឹងបាវិតហើយវៀតណាមគេនឹងធ្វើផ្លូវលម្អឿនលឿនពីទីក្រុងហូជីមិញមកភ្ជាប់ទៅមួយទល់ដែនកម្ពុជាប៉ុន្តែក៏សូមជម្រាបជូនពីមុនគឺខាងក្រុមហ៊ុនចង់ធ្វើស្ពានឆ្លងកាត់ទន្លេមេគង្គដោយយកប្រាក់ពីប្រជាជនដោយយកប្រាក់ពីប្រជាជនខ្ញុំថាខ្ញុំអត់ព្រមទេរឿងយកប្រាក់ពីប្រជាជនលើការប៉ាឆ្លងស្ពានគឺខ្ញុំទទួលយកអត់បានទេចឹងសំណែងអាចគិតគូរឡើងវិញបណ្ដើក្រោយមកគឺគិតគូរយ៉ាងម៉េចក៏ទៅតម្រួចដែរដើម្បីឲ្យការធ្វើដំណើរលើព្រៃលវឿនលឿនមានថ្លៃថោកកុំឲ្យថ្លៃពេកធ្វើបងយើងចង់ឲ្យលើកតម្លៃ1គីឡូម៉ែត្រគឺត្រូវប្រមាណដើម្បីឲ្យទៅយកអានោះព្រោះប្រជាជនរបស់យើងត្រូវការឆ្លងស្ពានច្រើនឥឡូវនេះអត់ទេរាជរដ្ឋាភិបាលសម្រាប់ធ្វើស្ពាននឹងតម្រោះដោយប្រើប្រាស់ថវិកាប្រមាណ230លានដុល្លារគឺជាស្ពានសម្រាប់ផ្លូវលម្អឿនលឿនពីទៅពីមកដើម្បីតភ្ជាប់ឆ្លងទៅត្រើយម្ខាងរួចហើយបាទឆ្លងកាត់ខេត្ត
cả đá một phái khai bay bay một phái khai xoay đi một phái dương ai cầm hôn thôi cho hải dương chỉ nãy chạy lui ok mấy bên chơi cái gì chơi lui cầm bông cái cho cha kia một tổ cho cha kia một tổ khai ấy tự họ hai dương đủ thừa nữa nơi một tiếc là cái pra hạp lời thông dương cho mặt lời tôi cái giấc tầm lấy pi nữa để pra hạp lời thông á để băng lấy á cái giấc mang cho mặt lời tôi co sang hạp lời tôi tôi anh cứ chưa được biết đọc sai bài nhá biết đọc sai bài nhá chun ca ta đã tranh nơi cô nhổ bài nà mùi đàn mình kết cu từ lơ bà rì than crop tầng đắp kết tiếp hiếp tòp chọp là bảo hiểm cục chục rồi khư còn tay chữ ca khô sà cho bảo tại bảo nó tại bảo nó cái này họ bò xa tô mà những họ bò xa tô quá tận áp hiếp đi hai bản đề là nghĩa mà họ bò xa tô chứ bố nè thua xí hám bát nơi ngay đi hai prang và to vì nếu bị chơi cái tên một chút mà tay sẽ có bố chiêu và to tên hai bên là từ thơ cô của nghiên có bên nâng có chữ bê bởi liên là dương tử tế tao tự chè họ bỏ xa to chữ mùi nâng cả thật tôi bán nâng cả bà đâu bà đá hai thằng này đi trong cò sông cô ta nghĩ vậy ngày muốn gặp một ngày muốn là sao miền hướng chán về hơi bị chọn khuôn lực ti sai sập buôn năm này cả chục đi làm với những việc trong cho mối nứng và buôn khi nhộng ngày tìm một vây buôn khai cổng phe năm ở ba bố đã chết sập buôn hai ngày muốn khi nhộng giấy là ngày sập ngày nông chống co mình ban dây hướng đi hay tụng dây hướng đi ngay ngay này thật ra trong mình trăng dây tràn xong pi tin đi đồng niêm đi ra thàn và nằm đồng niêm luôn trong tỏ họp họ xa to chỗ po krong cây lá bal te ayu krong đắp ở bốn năm ở Campuchia đại ban bạc cút chân nha bạc cút mất tập hiếp cam chia bà răng chân nha bà răng buôn bay sách tôi là đằng sau viên chỉ ca cú hơi giả lạnh hơi cú hơi chỉ mô tận áp hiếp xâm răng chào chào tương lai nơi tin này này trong bàn dưới tha cây la dương bê nó dựng vai tranh và đang bay sạch tuôn sồn công ta đen bay sạch tuôn sồn dựng vai chạy có bản đại trong nơi tầm miên mô tầm nạp hiệp đặt giác luôn flop chia nè lên bà tia mến cho cây la co à chi với thế nè lên bà tia chẳng thế cổ phố bao dương cầm lăng là bao dương cứ hát tranh và đăng đi à quay đây tranh cứ dương hát pra là bệnh hát pra là bệnh thật xong dưới nước lấy nâng cầm thật tôi bây chỉ tranh còn nơi tầm biên mô tạp hiệp đây hát xong khơi cả lạch nè nơi trăng thật pro và kia bất cất kìm phải phẻm dương phải bày phải kìm phải phẻm cứ vầy phần này nơi lên trong cái trong mơ thằng buôn sạch mơ thằng buôn sạch chào là bao nhiêu cắt prau của chơi cái tiền đó là vì muốn nè hơi ba máu cứ hơi từ mẹ nè đi vay tại ní cứ tha nè chắp cả ra nó còn chắp mình chóp thêm từng nè nơi bị cởi nó cứ bà ba kích tiền ba máu miền anh ấy còn là lốp bị cháo cho vợ vay à càng cào như thế nào vay chẳng anh em bà ra mới cho thay anh từng tầng đau thủng nè
nơi hàng cầu tiếp luôn. Dương chậm nói chuyện đi, viết chữ bát bị sao luôn. À lấy dương mơ chạy chạy cho nên cặp phu ăn tranh về ăn đi, cặp phu tranh về ăn đi. Phần này cả chân em mà lơ cả ba cây lá cứ viên chân, viên chân em viên tranh. Miền chân miền chạy. Hãy chạy chạy tầng nắng. Và ta bị phốt bia dục đọc ở bốn tới chỗ tay chùm rớt chết. Hãy lấy kia có hai chỗ tay chùm rớt chết. Ta mấy vay văn này. Mà vay văn này. Phần thái xong mau ý. Đó là nó xa hơi chạy chạy. Dương công rước thông vào bó bà tiền. Cứ rương này ná có chân chê cục này. Và cài càng cục. Còn thế nét đã hỏi bà là tớp chỉ nét xâm rạch bà nhà hạ. Chẳng phở sân bà khăn ông chùm nông bà mùi nét. Nét tương lai mình trâm tay bà cây cúc đi. Còn thế dô bà là nâng phát xì nâng bà đoàn bà lại kì. Cứ chi vị thi đó là miên hay khi hỏi rồi hốt đó nét hỏi bà là cái ai khó phí nẹ đợt tì. Bản thái bà sân bà nẹ đợt lên cây lá đấy. Ai hỏi bà là bạn. Ai hỏi bà là bạn. Cứ bàn ta cây thà nẹ mà kháng tiết chắc bà ra hát rộp. Rồi ở đây ta triêm bà ra cho môi nâng nẹ kết thà. Nẹ khăn nè. Nâng hỏi bà là. Hỏi bà là mà khăn nè. Triêm bà ra nâng khăn nè. Bản thái khi chung phốt thì nó vay vào đó. Chẳng cứ ba nhà hát mình mềm trăm. Mai dưỡng miền chúng nói chứ. Và ta bắt cái ta bia vang sang mà. Xe phụ dụt. Càng xe ca bia rưu co. Xe phẩm rác cứ hát sư. Chân áp đi. Nế. À răng phần này lấy cái cây thầm búa lại. Cái cây thầm búa lại. Bà tiết môn đi. Nè ná coi bà cây cúp đây. Phần tay nè đây hồi bà lọt đi. Sầm rách cầm nót cứ bánh hơn để hỏi bà chlát rừng chlát. Chuyện cái cái kết thả hỏi bà mà khả nét bằng đấy cái hỏi bà tất cả cái hỏi cái vãi phiền. Chẳng cứ lên chứ cọng, chạy sao ta lên chứ cọng. Cứ hát miên tu hai bà thì, hát miên tu hai thì. Dương bình nâng bơ bà toán, hông đa đại xuân chết cho bọn. Nè ná đa ta tu hai. Ô, bà đã mình prom bác sĩ ấy kì. Hồng Đà đã chỗ tốt. Bà đã chỗ tốt này, chẳng chung mơ là bây giờ mấy cái Hồng Đà đã chỗ tốt. Bố à, nâng người lên xe đây, mình xe đây chứ không. Cứ kích ra, ô, bà là mấy giờ thì xuất tâm hồn. Xuất tâm đầu. Hãy xong lên bà tiếng. Nè hỏi bà là bà trong đài lò chừng kế cứ cho bà sân. Bà Pinh. À Pinh hỏi bà là Pinh bà là với lươn phê. Bà là với lươn. Bà là với lươn. Mơ nè hỏi bà là trong đài lên mà đồng nạ ca. À trong cái à thi. À thi nâng tí phạm. À lấy nâng con nâng bài phạm. Tôi nâng mà hạp tí. Con thứ ca nó bài bạc, con thứ ca nó bài bạc. Sống khăn này hỏi bà. Anh ấy cần là dự rôn dương viên mô tình ảnh kiểu. Hai bà ta đã giết. Cháu ở bọc xong, hai mưu tây. Cháu đọc bì nâng bà chỉ lên bà kia. Đã lỡ hai bàn tầm bay vào nâng này. Hai chăm tại cháu mau chung khăn nha. Cứ hỏi chấp đại cư cho môi nâng phẩm mạng nẹ tiết hồ phẩm mạng nẹ tiết. Hồi ấy hồ krong na môi đắc cuốn. Chứ bởi thế krong mạng cả đẹp. À môi tâm tơ vay nơi Việt Nam. Sẽ là bờ phía ban địch bỉ nông trọng nào Việt Nam. Thay lá cầm chìa. Hãy tâm nâng vay tơ vay nơi vay tơ vay nơi viên chẳng. Nó không chẳng nó buôn bật tích tới đây. Và nó bàn lên bì điện. Hãy tranh xả lá Việt Nam. Việt Nam bao tiết cái khăn.
ហើយបើកាន់បាល់ថាហើយវាលើកសវិសកាចគឺសវិសល្អហើយប៉ុន្តែសវិសកាចវាយខូចមកក្របហើយគេមកក្របអានឹងទៅប្រយ័ត្នអានឹងប្រយ័ត្នអានឹងមានអា chúng nè để chồi tới đó sạch đông về mình toàn cái đào sủa rứa co sầm ra dư cái ao sầm ra sạch đông về mình ao sủa bự nhất phù phù dương chán ta đào phi là rô tê nâng ta đào là vân chúng ta đào là cái lấy nâng chập ram đồ đồ ai khnê vay sủi bự đào ta ai khnê vay sủi bự đào khâu sủi tương bự đào anh cứ chưa nâng cua ta trai ban lương tất chất chụp vui nâng cây lá co cây lá cà ni ba tia bò dương ba chim mình sợi chỉ cua mà nơi dương cua cua xong đây là được nè phần hòa tha bò rò cây lá ba tia bò rò cứ còn ba trong này dễ đi bò bò tây ơi rồi đào nó tăng pi bò bò sa cha sa po của bảo môn này cha sa po bảo cho dễ rương rương phổ bát ra lấy xong tập bác mà ha công chưa khi ông pê tập bác mà ha bỏ rác mai mưa tây mai thọp miên đầm văn tru tra bấy cứ tru tra đời và tham rì chí nơi chạy tập mốc xâm ra ông tôm và tí nâng đầm văn mà chúng luôn sinh thiết và xây rì chí cục cầu tập văn muối đã to cho pi cặp bông trắng bồ sát bát bóng nằm bàn tru tra mùi thiết đời sôi rồi giỏi tới tới bởi vì cặp bông trang phải rơi rơi trường pri cả nổi đó cao thì nó mau miền bởi chia tư hưởng cát bởi chia tư hưởng lệnh bánh chay từ lê mê công thơ chía phong một tuôn là màu mà kháng buông vào sai con mà kháng và xây lịch chỉ này chăn lịch chỉ ông chăn lịch chỉ chẳng vừa vật động chi cho bốc cho bò lấy bò vật xa phần thay dương ban rốt ban phần này hai cái ông có cua ta bị chạy đây nó vô vai chứ nè vì mình nơi đách để lại tì vì chưa đầm ná ca xoay như rốt sân để phiếp đại dương chấp đám tăng phí ca cho cha phê ông đa rồi nọ rồi viên xâm đách phê ông đám xe đúc nở hôn xe đại kỳ hai chữ tu tư thà ca cho cha xe nó hôn xe phê ông đa rồi nọ vì chức cách tầm nào ca tu tư vì mình nâng đách đời lại thì tại dưỡng hà nội vót tam tầm nào mùi mùi à với đời cách phương phương phá ri màn hai xâm rạch bàn chẳng bàn tại hôn tạ màn hai hà nội vót bàn cử hôn tạ trái lui pi bon liên hơi đo tờ lọp tờ vinh tục hai bất tích cảm chia mối miên đầm bắn tru tra pi rót tháp bà pi cầm lăng bà bốt pi rồi hốt từ đó cho cha chụp mối kia nơi của đấy cũng chứ không sầm đách bật sang cái đấy nâng sầm đách bà man bà hoàng bân bát khiêu sầm phan nâng sân sền xong rồi miên bát chụp ảnh nơi nơi cái lấy thiết bát chụp ảnh nơi nơi cái lấy mình prom không mình prom hãy xong chua tốc rõ thầm lên
នុវត្តកម្មវិធីនយោបាយអបអបរមាវាទៅជិះចេះទៅដាក់លក្ខខណ្ឌមកខាងរដ្ឋាភិបាលបកូនណាដឹកនាំប្រជុំប៉ុន្តែតួអង្គចរចាខ្ញុំជាមួយនឹងគឺសម្ផននិងសុនសេនសម្ដេចហ៊ីងហើយសម្ដេចជាស៊ីនសម្ដេចកុមព្រះនរោត្តមរណិតបកុលតួនាទីចរចាឲ្យខ្ញុំតតល់ជាមួយគឺសម្ផនខ្ញុំសួរគឺសម្ផនថាអាដាមតើកម្មវិធីនយោបាយអបអបរមាជំនួសឲ្យរដ្ឋធម្មនុញ្ញគឺសម្ផនបានឆ្លើយថាត្រូវតែអនុវត្តកម្មវិធីនយោបាយអបអបរមាយ៉ាងបានទៅគេថារហូតទៅដល់ខ្មែរក្រហមពេលនឹងដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យរដ្ឋាភិបាលឲ្យឈប់បាញ់មិនព្រមឈប់បាញ់ហើយថែមទាំងដាក់លក្ខខណ្ឌឲ្យរដ្ឋាភិបាលទទួលយកនឹងការផ្ជួទុករដ្ឋធម្មនុញ្ញឲ្យអនុវត្តកម្មវិធីនយោបាយអបអបរមារឿងនេះវាមិនមែនលេងសើចទេហើយក៏សូមបញ្ជាក់អស់លោកដែលនិយមចូលចិត្តណាស់ពីរឿងធ្វើជាកិច្ចគ្រូកិច្ចពំព្រៀងប៉ារីនោះអានយោបាយឆ្នះឆ្នះអត់មានចែងក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីទេអាកាត់ទោសខ្មែរក្រហមក៏អត់បានចែងក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីដែរតើអស់លោកថាខុសទេតែយើងរកសន្តិភាពបានក្រុមលីចោលអង្គការចាត់តាំងនយោបាយយោធារបស់ខ្មែរក្រហមបានគឺតសើទូទាំងសកលលោកប្រជាជនកម្ពុជាអបអរសាទរតើវាខុសទេអាហ្នឹងការកាត់ទោសខ្មែរក្រហមអត់មានចែងក្នុងកិច្ចព្រមព្រៀងតាប៉ារីតើវាខុសទេអស់លោកអ្នកដែលពូកែខាងអរិយគេថាទ្រឹស្ដីអបរំគេអំពីកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីលំមលំមមកបានហើយណែអ្នកចុះហត្ថលេខានៅលើនេះគឺមានពីអ្នកណែអ្នកខ្ញុំនឹងទៀបបានហើយអ្នកចរចាស្អីៗទៅចរប្រសិទ្ធនៅមួយខែចរចានៅប៉ារីមួយខែហើយខ្ញុំមកជាមួយទៀបបាញ់សិនសំដើរមកជុំវិញទន្លេសាត្រៀមរៀបចំខ្លួនដើម្បីដកកងទ័ពវៀតណាមចេញអរយ៉ាងពេលណាទៅយើងទៅអីបកកទៀតឆ្លងកាត់អាដៃនេះនោះវេទនាចុះណាត្រឡប់មកវិញអ្នកកសែតជន់ជើងឯងនៅនឹងនេះជន់យើងពីអ្នកកសែតទៅវងធូវងមនុស្សណាវាលែងគិតអីអានោះមកជន់ជើងឯងលេងអ្នកកសែតច្រើនពេកពេលនោះតែខ្ញុំមិនហាមឃាត់អ្នកនិយាយទេប៉ុន្តែនិយាយឲ្យមានហេតុមានផលឥឡូវហ្នឹងអ្នកដែលហត្ថលេខីនៃកិច្ចព្រមព្រៀងប៉ារីសដែលនៅសេសសល់នៅរស់រួមមានខ្ញុំណាសម្ដេចពិជ័យសេនាធិបតីបាញ់ណាអាដាមហោដំហុងណាអាដាមដឹកមន្ទីរណាអាដាមអឹមឈុនលឹមណាអាដាមណែអ៊ីមលីអ៊ីមលីខាន់ខេហ្វីខេហ្វីហើយអ្នកដែលសុគតនឹងមរណកាលទៅហើយគឺមានបកូនណាបៃដាសម្ដេចកុមព្រះអនុរមរណរិទ្ធលោកតាសឿនសានហើយនឹងសឹមសឹមសេតសឹមសេតសំសេនសំសេនសំសេនអូអ្នកដែលនៅរស់យើងនៅសល់5 5បូកគៀងលី1 6ឃីសុផុនក៏នៅរស់អញ្ចឹងនៅរស់នៅរស់ណែ7និងសកុតខ្សោយទីវង្គត5តែមានសម្ដេចកុមព្រះណាមានបកូនណាបៃតាសម្ដេចកុមព្រះមានណែសឿនសានមានសុនសេនមានណែសឹងសេនមួយសុនសេនមួយសឹងសេនសឹងសេនគឺខាងរដ្ឋកម្ពុជាខាងរដ្ឋកម្ពុជាហើយសុនសេនគឺ
ពលពតអ្នកបាញ់សម្រាប់ទាំងគ្រួសារទាំងរស់ទាំងគ្រួសារនឹងហើយរឿងសិនសែនជាមួយនឹងរឿងប្រមាណថ្ងៃនេះគឺវាដូចគ្នាវាដូចគ្នាអ្នកជ្រឺបានជ្រឺអ្នកដឹងបានដឹងអ្នកមិនដឹងទេអ្នកដែលមិនស្គប់ស្គាល់ហ៊ុនសែនគឺគិតថាហ៊ុនសែនមិនបានធ្វើអញ្ចឹងធ្វើអញ្ចឹងហើយចាំមើលទៅចាំមើលវានឹងឈានដល់ដំណាក់កាលមួយហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំបាននាំមកសម្រាប់គរុនិស្សិតសិស្សគរុនិស្សិតជ័យលាភីដែលទទួលសញ្ញាបត្រនៅថ្ងៃនេះចំនួន 5,450 នាក់ក្នុងម្នាក់ម្នាក់ផ្ដល់ជូនថវិកាចំនួន 50,000 រៀលជូនថែមបន្ថែមជូននិស្សិតពិការចំនួន9នាក់ក្នុងម្នាក់ម្នាក់ជូនថវិកា1,000,000រៀលដើម្បីជូនដល់គ្រួសារជូនបុគ្គលិកនិងសាស្ត្រាចារ្យ258នាក់ក្នុងម្នាក់ម្នាក់ថវិកាចំនួន 100,000 រៀលជូនវិទ្យាស្ថានជាតិបណ្ដុះបណ្ដាលបច្ចេកទេសថវិកា10,000,000រៀលជូនគ្រូពេទ្យប្រចាំការក្នុងអង្គវិធីថវិកាចំនួន 3,000,000 រៀលថ្ងៃនេះវាដូចអាទិត្យមុនអញ្ចឹងអាទិត្យមុនគឺនៅសល់បានតែល្ងាចថ្ងៃសុក្រទេតែល្ងាចថ្ងៃសុក្រមានឯកសារប្រមាណជាជិត20ដល់ទៅព្រឹកថ្ងៃសៅរ៍នៅសល់ឯកសារ9ដងហើយសិតតឯកសារសំខាន់សំខាន់ទៀតតកតងក្របខណ្ឌគោលនយោបាយស្អីៗនេះក៏ត្រូវពិនិត្យដោះស្រាយបើសិនមិនបានសម្រាប់ព្រឹកកាត់សោះល្ងាចបានសម្រាប់តិចថ្ងៃនេះជាមួយនឹងការចាប់ផ្ដើមនៅទីនេះព្រឹកល្ងាចនេះដោយជានៅសន្តាគារសុខាហើយជាមួយនឹងខាងទេសចរហើយបន្តទៅកម្មវិធីរហូតសាយគីមានភៀវរហូតដល់3ព្រឹក2ល្ងាច1ជាមួយនឹងក្រុមធុរកិច្ចមានកម្មវិធីរហូតប៉ុន្តែមិនចាំបាច់ធ្ងោទេធ្ងោទៅក៏គ្មានអ្នកណាគេឲ្យលុយយើងថែមដែរព្រោះយើងជាអ្នកកំណត់លុយឲ្យគេហត់ទៅហត់ហើយតែយើងមិនអាចនឹងជឿវាបាននៅកិច្ចការដែលយើងត្រូវធ្វើទេអរគុណណាស់សម្រាប់ភាពស្ដាប់បបាច់បបោរបស់ខ្ញុំដែលមានមនុស្សវល់លៀននេះក៏និយាយដល់ត្រឹម 2-3,000 នាក់មើលវល់លៀននេះដែលកំពុងមើលគាត់ទៅនៅក្នុងអីណែមើលតាម Telegram របស់ខ្ញុំនេះកំពុងតែមើលសូមឆែកឲ្យមើលបន្តិចដើម្បីឲ្យព្រឹងភ្នែកថ្ងៃក្រោយអ្នកទាំងឡាយអើយគួរតែនេះទៅឥឡូវនេះគឺ6,000ហើយណែ61,000នាក់តែកំពុងមើលតាម Telegram Channel Telegram តែកំពុងតែមើលអញ្ចឹងយើងថាមនុស្សកលាស់លៀនរះចុះដែលកំពុងមើលផ្ទាល់ពងមើលផ្ទាល់នេះពងមើលផ្ទាល់ហើយសូមបញ្ជាក់ណាហ៊ុនសែនមិនដែលផ្អែកលើប្រជាប្រិយភាពអ្នកណាដើម្បីយកមកធ្វើប្រជាប្រិយភាពរបស់ខ្លួននេះអត់ទេសូមទុកជីវិតរបស់ហ៊ុនសែនគឺប្រឹងងើបឈរឡើងដោយខ្លួនឯងតាំងពីនៅក្មេងវត្តសូមបញ្ជាក់ជូនជាបណ្ដាំផ្ដាំក្នុងគណៈបព្វជិជនគឺបានទទួលផលពីអ្វីដែលហ៊ុនសែនបានរួមចំណែកខ្ញុំមិនមែនប្រាច់មុខធ្វើទៅឯងទេបានរួមចំណែកហើយកិត្តិយសនិភាពរបស់ហ៊ុនសែនក៏មិនសម្ាញ់ដោយណៃគិតដែរដោយឯកទេ
hôn sen bà hôn sen mân miên cất cha nộp yêu cầu còn ta cả nã bạn chỉ cho ai cho trương ban được không vuông không nhớ vai cả một chia đi thả hôn sen trai cả ngài tha mấy cả bạn còn tay không còn tay chỉ còn bằng hai thả ta miên đã nã trai cả trương pol pol tự tiết hết ấy có pol pol rồi ban tâm tập bảy năm và bảy khai mà bảy ngày không bê đờ hôn sen ai căn làm nai chia để vô làm đây là hốt sam sắp của mấy năm chia nâng bậc cúc đen châu ruộng không cả không rót thả và hai câu chia mà nút tay mà nét cút đài nơi không rót thả ba mình đắt rồi bê sai chia sai sắp bốn năm đài sầm đắt vì chia sẻ tay tay để thả chia tu ăn mà nét đại nơi khôn ông cướp cướp sát thân cả cướp bớt cả nâng cướp hết cả hết cả na để hôn san mà đằng cầm nai tầm rong đầy tươi tay tầm rong vì xây được cách phèn cả từ xây được cách tìm xả hết cả tệ to là con to hết cả ấy hết cả xây vì năm mà con phụng bốn rơi chất sắp bởi bởi hôm ra bên đi rồi dạ bởi sai sắp răm cho năm sai sắp phụng bốn cho năm cho năm này nâng thơ khu vào nông xa vừa đi lực tí sai sắp răm này ca bà cát con cầm lăng bà ra vốt xa mà ghi xong khu chết ca bởi chí đại chứa bà phúc đó chẳng khăn này ca bà cát rửa nạ xe xa mà ghi xong khu chết ca bởi chí đã cắt lang liêm miên hăng ca chặt tăng yếu bái nâng miên hăng ca chặt tăng càng vô tiền hai sạch xong còn phân cho làm lư ca vay tầm lại hôn xe này xa cây lô vừa nóm tớ đó ca chanh thì hả chanh chứ hả mà ta nó xong vay tầm lại trời bắn tay bị bán nóng ca vay tầm lại thả hôn xe tớ tạm lời ná cứ viên lòng bạc nóng ca vay tầm lại mà nô mình chả thì để ai vay tầm lại bán hay cho trong một chọc chữa môi nâng ca cao thật xa vô tận áp tiếp nơi vì say và đó bà đá về chữ chí viện ở bó cửa xuống càng đi nâng bà đá về chữ chí viện ốc áo xa tôi chữa phút vì sân chơi lưu bì đại tử tu sinh áp bắt này ngày đi chấm sở này chấm sông chun bồ sầm đách hay cả đám lúc từ hòa lúc đồ dây môi khôi tại chỉ chơi lê phi tặng hoa xôm bạc góp đời quất tổ bố nâng bố tặng pram bạc cả à dụ hoàn nạ sau khi bởi lẽ nâng bởi lê phía nè cổng bây cứ kỳ đoạn xong hạ ông bí thị tương mưu chi tì cơ rộp cảm ơn bí thị chi bần to tại tiết này cứ đâm nà anh chơi như vuột đọc phong phố bằng phát rồi bỏ xâm đạch để chôn dựa rõ thầm mân trầy này bệnh đi trên trạng Campuchia xôm ông bà thị tương mưu ọp ọ xa tổ lúc lúc rây trúc tết này kỳ chôn đại của phong tổ tạm đàn tư xin là Campuchia sai kết toàn của sách kỳ tì cổ rộp nâng kỳ tìm mít rây ông bạch mạnh đi kỳ chia phát sát xin là xâm nàng phát góp đòi áp tình này rồi bỏ xâm đạch để chôn nơi khăn nông ọc các đa xâm đạch bàn anh chơi chia thập ở đây nơi khăn nông bị thi bà cổ xa nhạc bạc chôn đòl kẻ rút nị sách bà chạy kỳ tế nâng nị sách chê lý phí đèl bàn bà chọc ca sạc xa để chôn chê và màn pram poan buôn rồi hà sập nét nơi khăn nông lúc cư miên nị sách sẵn buôn rồi mập hay pram phí nét đèl bàn bà chọc ca sạc xa nơi vị trí thàn chiết bàn đọc bàn đàl bà chạy kỳ tế rồi bỏ dường dây khơi thà ngày nay cư thôn thiên mà nông đọc xâm khăn rồi bọc cam phí kỳ dường cư bàn nơi cùng công tài bàn to rùm châm nay xâm rạp cả bàm bênh nơi cách ca nghiệp xe mì xe như thế đài là cùng công tài miền nơi khăn nông rồi tình cam phí kỳ rồi bỏ dường cơ rộng lúc này xa tiếp hiếp hay xâm đạch để cho nữ dụng rộng mặt trái có bàn ví đâm lại cho phù chung phù vọt tà nạp hiếp rồi bỏ vị trí thàn chiết cơ đôi chìa ốp ọ xa tô chung phù nữ sách chê liếp hi tưởng ọ hay xâm đạch để cho cùng bàn bạch chế ọng pi ca kiên cổ xoay
ញរកនៅអ្នកវិនិយោគដើម្បីបន្តវិនិយោគនៅក្នុងប្រទេសជាណាចក្រកម្ពុជារបស់យើងដែលផ្ដោតសំខាន់ទៅលើជំនាញបច្ចេកទេសក៏ដូចជាការចូលរួមចំណែកសម្រាប់អភិវឌ្ឍប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងជាបន្តទៅមុខទៀតទូរទស្សន៍ឯកជនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់របស់យើងក៏បានមកដល់ទីបញ្ចប់ខ្ញុំបាទសូមអរគុណចំពោះទូរទស្សន៍ឯកជនដែលបានតាមដានទស្សនាតាំងពីដើមមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយជាបន្តខ្ញុំបាទសូមអញ្ជើញទូរទស្សន៍ជនតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយពីស្ថានីយ៍កណ្ដាលដែលមានខ្លឹមសារជាបន្តបន្តដូចតទៅសម្រាប់ពេលនេះយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាជាក្រុមផ្សាយផ្ទាល់ពីបាទមជ្ឈមណ្ឌលសន្និបាតនិងពិព័រណ៍ជ្រោយចង្វាសូមអរគុណសូមជម្រាបលាជាមកចាំ